Honorable Speaker, postpone star question 2A. Speaker sir, answer as per cyclostyle, as per computer sheet. Honorable Speaker, the question A is very specific, but my respectful submission, this answer is very dodgy. Please see the question A. Whether the premises involved in the recent fatal fire incident at nightclub in Arpora was located within a coastal regulation zone and or on land classified as salt pans or Khazan land, and if so, the nature of CRZ classification applicable to the said site. The answer given is, as per CZMP 2011, the premises involved in recent fatal fire incident is not located in CRZ. I asked a question about classified as salt pans or Khazan land, also was asked, but that was not answered. Now, in the magisterial inquiry committee records, it shows that this property is bearing survey number 159/0, and the record shows that it is a salt pan. I think the Honorable, I'll just pass the copy of that. This has been copied, a portion of the report has been copied in the order by the Director of Panchayats, and on the basis of which the Secretary and Sarpanch action has been taken. I'll just pass one to Honorable CM and one to Speaker. At page 4, I'll just read this. But a copy the copy. Don't delay. Don't waste time. Just give one copy. Just see page 4. On the same survey number 159/0, the Panchayat has issued trade license to Maison Lakeview Resort belonging to Surinder Kosala for structure 13 shops, and also issued NOC to obtain water and electric connection. These structures, this is magistrate is writing, have been constructed on the property bearing survey number 159/0, which is recorded as salt pan, paddy field and sluice gate. Therefore, a house number could not have been issued to the structures as they are not having any construction license or occupancy certificate. Despite this, pursuant to Surinder Kosala's application dated so and so, not only house numbers have been built, also trade license have been issued to these illegal structures. Now, one more thing, below that, the Google Earth images submitted by the Mamladar clearly show that these shops have been constructed in the year 2023. Therefore, the Panchayat, knowing fully well that the shops are in recent construction on a salt pan, have gone ahead and issued house number as well as trade license to these illegal properties. Now, this important sentence. The Panchayat Secretary in his statement has admitted by saying, I say that in the year 2022, I have given house numbers to all the stalls and shops, and it is in violation of CRZ regulation as the shops are in CRZ. Now, how do you reconcile this statement with your answer by saying this is not, after seeing all this material, it's salt pan, sluice gate, Khazan land, and also this statement, and then now you're saying this is not located in CRZ. It's my first question. Speaker sir, we have given the answer as rightly. Sir, as per the CZMP 2011, the permission involved in the recent fatal fire incident is not located within the CRZ. Speaker sir, हातूंतल्यान CZMP 2011 जो तयार केला त्या completely प्लॅनाचेर हे जे पळय ही area, even though the settlement area म्हणून जे आहा पळय न्हू ही 2021च्या प्लॅनान दाखयल्या आनी हाजो क्लियर कट म्हणजे हाका CZMP 2011 भायर काडला आनी ताकाच लागून हाजी इन्क्वायरी करता आसतना we have written a letter to the NCSM also, okay, आमी clarifications the and who had done the mischief in this plan. Also, now we are doing the inquiry through our revenue department with the DSLR की कोणी सारकी mischief पे केला पळय आनी he we will punish to him also. That means you are accepting, because the law is, even if it is shown in the regional plan, let us say a settlement, but it falls in CRZ, it will be bound by CRZ law. एक म्हणजे हे सेटलमेंट प्लॅनान कशें आयलें तेजेर हांव आत्तां भाश्य करूंक शकना, because it 2021च्या प्लॅनान आयला, ओके. दुसरी गजाल 21चो CZMP 2011चो प्लॅन हो NCSM finalise केला, म्हणून म्हटलां आमी ऑलरेडी लेटर बरयला 21च्या प्लॅनान which department या which officer is involved हो जो एरिया आहा पळय न्हू टॅक्निकली भायर दवरपाक कित्याक तो. No. Now, the next thing, If the magisterial inquiry report on the basis of which your director of panchayat has sacked the sarpanch and panchayat secretary, and it's mentioned this land is salt pan with sluice gate and paddy field under RPG 2021. The paddy field, Khazan land use so and so. How could Pollution Control Board, now look at it, Pollution Control Board also has given permission to run commercial operations in this. And that Pollution Control Board, and in RPG, may I just show this one thing? I have all the documents. No, I'll just show this part, not the whole RPG. I'm just giving you one page, begin the. In the RPG, at the end, there is one table, Appendix 11, which says permissible uses. It's in the very third page. Look at the page 3. Cultivable land, you get that. Paddy field. Can you see that paddy field on the next page? Paddy fields, Khazan lands. What is permitted? Only agricultural activities, no development other than agriculture. However, roads, electric lines, sewage lines, water supply line, other infrastructure on special grounds in case there's no alternative. And right side comment, no other development will be permitted. Also, on the right page, next page, item 6, salt pans. Traditional salt extraction, that's all what is permitted. Nil, nothing else, no modification, no relaxation. So therefore, how could the Pollution Control Board, which gave that permission, consent to operate, clearly says survey number 159/0, have overlooked this simply by saying I got a trade license from this one, or I got an NOC from that one? They are bound by the law. So my question is, this and the action being taken in this regard, because you should direct the Pollution Control Board has to look at the law, has to look at the planning laws also. Can't say I just got it, so I'm just accepting it. So that's my second question on with regards to Pollution Control Board, qua this salt plan identification and also mapping, they would see all this which is there. So how it needed grant permission. Speaker sir, तांच्यांनी म्हटलां की consent to operate हाका पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कशें दिलें? On the same basis, on the same day, consent to operate दिवपी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो member secretary we have suspended. आनी आफ्टरवर्ड्स जेन्ना मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी केली तेन्ना लक्षांत आयलें की concern officers one who had in the inspection of this club त्या खातीर त्या दोगांय जाणांक सुद्दां आमी ऑलरेडी सस्पेंड केला, तांचेर इन्क्वायरी दोगांचेर सुरू आसा. Now the last question I have. This land, I don't know if you are aware, the survey form, I will give the survey form 1 and 14. The survey form 1 and 14 shows the name of occupant and shows two names of tenants. One, Balkrishna Shiru Dukar and Krishna Subrai Dukar. See the survey numbers 159/0 Arpora, same one. If it is a tenanted land, Land Use Prohibition Act does not allow any non-use of this land for non-agricultural activity. Forget panchayat, forget others, but question is, how did the Pollution Control Board even proceed? Because we need to put a stop to this. Because commercial activities, I always say, forgive a house being built on a tenanted land. But when it is commercial activity on tenanted land, and especially in the coastal belt when these things, and in these environmentally sensitive areas, tenanted lands being converted, how is it being permitted and what action the government wants to take in this regard? In this case and also other cases. Speaker sir, ही जेन्ना केस आमच्या लक्षांत आयली ताकाच लागून तर आमी मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी घातली आनी मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी घातल्या उपरांत फर्स्ट थिंग हाका जो ट्रेड लायसन्स दिलो तो सेक्रेटरी आनी सरपंच, त्या सेक्रेटरीक आमी सस्पेंड न्ही, ताका we have dismiss from the services. Second, for the sarpanch one who had sign, actually सेक्रेटरीन सगळें बरयलां, ताका आमी डिस्क्वॉलिफाय केलो आनी तांकां दोगांयकूय under the police they are doing the investigation, तांकां वॉरंट काडला, तांकां एरेस्टूय करतले. ते दोगूय जाण आजुनूय बी पुलिसाक मेळूंक ना. तिसरी गजाल स्पीकर सर, आमच्या फक्त ट्रेड लायसनाचेर बाकीची लायसनां जेंच्या जेंच्यांनी इशू केली regarding the excise licence, regarding the fire licence, regarding the FDA licence, ह्या सगळ्या ऑफिसरांनी, concern officers जो ताका लायसन्स इश्यू करता त्या सगळ्या जाणांक शोकॉज इश्यू केला, तांची इन्क्वायरी सुरू आसा. कारण विदावट हॅविंग हे प्लेस फक्त ट्रेड लायसनाचेर जर आमी सगळी लायसन्स दिवपाक लागले विदावट डुईंग the inspection जाल्यार अशा पद्दतीन कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंट चलूंक शकूंक ना. म्हणून the government is very serious. ह्या पद्दतीचो इन्सिडन्स लक्षांत आयल्या उपरांत आमी magisterial inquiry he not only regarding this, तर स्पीकर सर आमी कंप्लिटली कोस्टल बेडलांतल्यो अश्यो सगळ्यो एस्टाब्लिशमेंट ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो सगळ्यो एस्टाब्लिशमेंट आमी इन्स्पेक्ट करपाक लायल्या. आनी for your information I am telling you, म्हणजे जो रिपोर्ट म्हाज्या हातांत आयला पळय न्ही, हें सगळें केल्या उपरांत तें बी सांगता हांव तुका सोमतोच. It is approximately all together north Goan म्हणजे 47 हेंचो इन्स्पेक्शन केलो, 17 सील्ड केल्या नॉर्थ गोवान, सावथ गोवान 39 इन्स्पेक्शन केलो, 5 सील केल्या, ऑल ऑल टुगेदर 86 इन्स्पेक्शन केल्या आनी 22 जी अशा पद्दतीचे एस्टाब्लिशमेंट म्हणजे ज्यांच्या कडेन ट्रेड लायसन आसा, फक्त तेच्यानी ट्रेड लायसन घेतला, एक्सायज लायसन घेतला आनी आपलें एस्टाब्लिशमेंट चलयता, तांच्या कडेन फायर लायसन्सीस ना, तांच्या कडेन कन्सेंट टू ऑपरेट ना. नो डावट हांव हांगासर आतां कन्स्ट्रक्शन लायसन ओपनसी हितूर वचना, but at least for this type of म्हणजे तांच्या कडेन कन्सेंट टू ऑपरेट तरी आसपाकूच जाय, फायर लायसन्सीस आसपाकूच जाय. ह्या 22 लोकां कडेन कन्सेंट टू ऑपरेट हेंय ना आनी तांच्या कडेन फायर एनओसी ना. तांकां आमी पयल्यात पयलीं जी आसा पळय न्हू हे सील केल्या. त्या खातीर वन्स म्हणजे हो इन्सिडंट जाल्या उपरांत सरकारान ह्या बाबतींत कंप्लिटली सिरियस घेतला की ह्या बाबतींत अशा पद्दतीची आनीक इन्सिडंट्स गोंयांत जावचे न्ही हाज्या खातीर गव्हर्मेंट कंप्लिटली सिरियस आसा and we had started already working on this. Muge question was specifically on this tenanted agricultural land. Look, you are talking of trade license. I can understand that because at least some document दाखवले, so they have given it, right or wrong. My question is, the other authority also asks you for survey form 1 and 14. Every department asks you give a survey form 1 and 14. How are they overlooking this tenanted land? They cannot say trade license given, therefore I have not seen. Speaker sir, हाजेर हांव सांगतना एकूच सांगतलो, हे 1999 सुरवात जाल्लें आसा. हो क्लब जो आसा पळय न्ही, आज ब्रिज रोमियो जो म्हणटा पळय न्ही, हो हाज्या पयलीं बर्च, सॉरी बर्च रोमियो जो म्हणटा पळय न्ही, तो ताज्या पयलीं आनी एका नांवांत वळखतालो, कितें तरी ब्लू कितें तरी आसा. हा, मेझॉन, मेझॉन न्हय न्हय न्हय, आनीक ताज्या पयलीं म्हणजे 2000 बीन तो ब्लू कितें तरी आशिल्लें. रात रातभर चेंज करतात नांव, कितें रातभर चेंज करतात नांव. हा, ब्लू लायट. म्हणजे स्पीकर सर, ह्याच क्लबाक वेगवेगळ्या नांवांनी सिन्स फ्रॉम the 99 परमिशनां दिवपाक ट्रेड लायसन्स घेवन हांगासर बिजनेस जो चालू केला. एक्चुअली त्या खातीर आमी म्हटलां की मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरी जेणी केल्या पळय न्ही, 99 कोणी कन्स्ट्रक्ट केलो, पयलें लायसन घेतलें, ताज्या कडल्यान इन्क्वायरी सुरू जाली. तुमी सारकें सांगलें की टॅनंटेड लँडाक तुमी परमिशन कशें दिलें काय म्हणून. पयलें परमिशन हें 99 समथींग केन्ना तरी दिलां आनी तेन्नाच्यान हे जे ट्रेड लायसन्स तेणी दिवंक ना, म्हणजे तेणी काडला दुसऱ्याक लीज आउट केला, परत तेणी फाटलें लायसन आसलें ताजेर दुसरें लायसन घेतलें गेलां. कोणूच हें पळोवपाक वचूंक ना की टॅनंटेड लँड म्हणजे हें सिन्स फ्रॉम the 99 ते आतां पर्यंत हें चालत येयल्लें आसा. So you will take action on that? 100% will take the action on it. आमी तोच न्ही, ताच्या सायडीक आसलेलो जो क्लब आहा तोय सील केला. All the tenanted lands, all the tenanted commercial operations, all the tenanted land commercial operations जे आसा पळय न्ही, म्हणजे 18K च्या अंतर्गत जे टेनंटेड लँड आहा तेंच्यांनी commercial, They may not be 18K because 18K comes it is a tenanted land, not 18 land, tenanted land. But ह्या टेनंटेड लँड जे आहा पळय न्ही, 100% सगळ्यांचेर एक्शन आमी घेतले. स्पीकर सर, जॉयंट क्वेश्चन आहा मातशें आनी आयल बी व्हेरी स्पेसिफीक. बाब कार्लुसान एक्सप्लेन सुरवाताक केली की 2A तुमी रिप्लाय दिली की the site of the fatal night club fire Pora is not located within CRZ. 2C तुमी दिलें की salt pan and khazan lands in Goa are governed by CRZ regulation. आतां स्पीकर सर, हितून क्लियर कट दिसता की रिलॅक्सेशन वॉज गिवन टू. आतांच दिवना रे, पयलीं पासून दिलां. स्पीकर सर, हें मुखेलमंत्री सिरियस इशू. आमी डे वनल्यान हो इशू आनीक मनीस जे इंटू इनवॉल्व आसले, 25 लोक मेले for no fault of theirs, absolutely no fault of theirs, because the system fail. माननीय स्पीकर, मुखेलमंत्री will agree हो मिठाचो उगोर सिंपल. लास्ट असेंब्ली सेशनाक जायत चर्चा जाली, बाब विरेशान जायत इश्यू हाडले, जायत जालें. आनीक आमच्या देशांत जेन्ना आमचो महात्मा गांधी सॉल्टाचेर मिठाचेर जेन्ना टॅक्स इम्पोज केल्ले त्या वेळार एक दांडी मार्च, हातीन दांडो घेवन भोंवलो. ह्या जाग्यार हे लुत्रा ब्रदर्स हे रिलॅक्सेशन घेवपाक हातीन दांड घेवन येयल्ले ओ बॅग घेवन येयल्ले. हो प्रश्न निर्माण जाता. Because sir, आज जेन्ना these areas and मुखेलमंत्री is agreeing की as per your reply D, the D that you given, hundreds of cases are pending with the authorities since last 5 years. आनीक जायते सेलिब्रिटी कोण म्हणटाय, there is a club owned by Shilpa Shetty that is illegal. Such clubs are operating even today. Do have we not learned our lessons? Annexure C हेजेर violations आसा, पूण आउटकम व्हेरी स्पेसिफीक. हांव पयलो मुगेलो supplementary very very specific. Can the minister state how many of these unauthorized CRZ salt pan constructions are still in operation today despite violations? मान्य मंत्री, मुखेलमंत्री मुखार तेणे सांगले 17 क्लब सील केले. जो फायर डिपार्टमेंटाचो चीफ आशिल्लो तो म्हणटा न्यू इयराच्या दिसाक, माननीय आरोपी, तुम्ही प्रश्न विचारा. न्यू इयराच्या दिसाक हे क्लब हेंचे फायर ऑपरेशन नासतना पार्टी जाल्यो despite people dying. So very specific, तुका खबर आहा की तुवें आमकां सांगचें की कितले क्लब अजून चलताय, how much time you will take to shut this club. आनी एक क्लब हांवें सोशल मिडियाचेर चोयल्या, शिल्पा शेट्टीलो एक क्लब आसा. कालच्या दिसाक आदले एक मुखेलमंत्रीचो एक क्लब सील केलो, बरी गोश्ट आसा. पूण हे मुखार कितले club actually, I I got the record, how many clubs today as we speak, very specific supplementary one, are still operating and what action you will take, time bound? Speaker sir, हांवें त्या खातीर पयलींच तो क्वेश्चन आन्सर करता आसतना ताका सांगलेलें, आमी ज्युडिशियल इन्क्वायरी जी आसा आपली, सॉरी, आमी मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी जी आसा पळय न्हू, ही मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी सुरवात केल्ली आनी ताका लागून ताच्याच अंतर्गत अंडर सेक्रेटरी रेव्हेन्यू आमी ऑडीट कमिटी काडल्या आनी ती ऑडीट कमिटी जी आहा पळय न्ही, हो कशा पद्दतीन एक एसओपी डिसायड करतले. पण हें करता आसतना आमी मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरीच्या अंतर्गत टोटल नॉर्थ गोवांतल्यान 47 एस्टाब्लिशमेंट ही इन्स्पेक्शन केली. भितरल्यो 17 सील केल्यो. सावथ गोवान 39 इन्स्पेक्शन केले, 5 सील केले. ऑल टुगेदर 86 लक्षान आयल्यो, भितरल्यो 22 सील केल्यो. तूं आतां म्हाका क्वेश्चन जो विचारला तो तुवें फाटल्या 5 वर्सांत 2021 पासून 25 पर्यंत total dispose cases 534, demolition order आमी 336 केसीसांक दिल्या आनी डिस्चार्ज 198 जाल्या. हातूंतल्यान speaker sir, CZMP 2011 आनी 2019, 2011 आमी प्लॅन फायनलायज केल्या उपरांत ह्या अंतर्गत येवपी ह्या प्लॅनाच्या अंतर्गत जेंका जेंका डेमोलिशन ऑर्डर दिवपाक जाय अशा 336 एस्टाब्लिशमेंट हांव म्हणटो ना की हांकां डेमोलिशन ऑलरेडी दिल्या. थोडी डेमोलिशन केली, थोडी तेंच्यांनी केल्या, थोड्या जाणांनी एनजीटीन अपील केल्या, थोड्या जाणांनी हायकोर्टात अपील केला. हांच्यो केसीस सुरू आसा. But speaker sir, for regarding the coastal zone management plan, the government is very serious. म्हणून तर आमी CZMP 2011 finalise केला आनी 2019चो ड्राफ्ट प्लॅन जो आसा हो ऑलरेडी सरकारान जो आसा पळय न्ही, हो ऑलरेडी आतां करपाक घेतलेलो आसा. स्पीकर सर, आमची GCZMA matter जी आसा पळय न्ही, ही टायम टू टायम आमी here करता आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर की अशा पद्दतीचे खंयसरूच आमी night club as such separately permission आमी दिवंक ना. लोक फक्त रेस्टॉरंटाक परमिशन्स घेता आनी ते जे आसा पळय न्ही, हे एक्सायज डिपार्टमेंटा कडल्यान फक्त एडिशनल फीज भरून आमच्या कडेन प्रोविजन जे आसा 12 पर्यंत एक्सायज लायसन्स चलोवपाचें, 4 पर्यंत एक्सायज लायसन्स चलोवपाचें, ह्या बेसिसाचेर हे नायट क्लब ह्या नांवान चलयता. स्पीकर सर, सरकार ह्या बाबतींत म्हणजे ऑलरेडी स्ट्रिक्टली हे मॉनिटर करता आनी CZMP violation जे आसा पळय न्ही, सरकार खपोवन घेवचें ना. त्या खातीर ऑनरेबल मेंबराक हांव सांगता, हांवें ताका रिकॉर्ड जो आसा हो ऑलरेडी दिला. कोणूय व्हीव्हीआयपी आसूं, आमी ऑलरेडी प्रत्येकाचे हियरींग सुरू आसा. कितलोय व्हीव्हीआयपी आसलो आनी आसत जाल्यार हांगा कोणाक प्रोटेक्शन ना. कायदो जो स्टेटीचो आसा म्हणजे सीझेडएमपी हो फॉलो करपाक जाय. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री जो पयलो प्रश्न घातलेले हेजेर आन्सर दिल ना. What I am trying to say is there are still night club, still such type of activities happening in the state of Goa. Example सांगता, मुखेलमंत्री म्हणटा सोल्याचेर एक्शन घेतलो. आतां तेगेले आन्सरान हे fire permission scrap yard in Goa today 75 are operating without single permission आनी इन्स्पेक्शन जाला 13 डिसेंबराक. Speaker sir, without NOC 75 ticking bombs, will you shut all? Specifically तुवें म्हाका सांगचें, तुवें आन्सर दिला एकूय परमिशन ना सगळे जाग्यार आख्खे गोंयभर. Speaker sir, this fire department today is not serious absolutely. आतां हेजेर तुवें सांगचें पयलें फायर डिपार्टमेंट. अरे तूं प्रश्न खंयचो चल्ला, सर. उत्तर खंयचें विचारता? ना ना, तें सांगता. मागीर म्हणटलो हांव, तूंच कन्फ्यूज जाता. बाब कन्फ्यूज जावं नाका. संकल्प आमोणकर. त्या संकल्पाक कित्याक मदीं हाडटा आतां? संकल्प आमोणकरान तुवें हो इश्यू रेज केल्लो ऑगस्ट 6 तारखेक ह्याच सभागृहांत. रेज जेन्ना केलो नोटीड म्हूण तुवें म्हणलें, नोटीड. स्पीकर सर, झिरो आवराच्या वेळार आज जरी तर चोयल्यार जेन्ना 22 April 2024 consent दिले पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान, डिसेंबर 2025 17 तारखे when the issue was issue जालो, लोक मेले, त्या टायमार तुमी ते कन्सेंट रद्द केले. आज without fire safety, no building permission, occupancy is forged, CRZ clearance ना, टुरिझम लायसन्स ना, ट्रेड लायसन्स सारकें ना. Do we call this governance? Speaker sir, हे रिवोक तुमी जे पड केलां because it was legal or illegal, जेन्ना ऑगस्टांत माहिती ह्या हावजाक आशिल्ली त्या वेळार what did you do when you were very well aware at that particular time? If you had acted, these lives could have been saved. Speaker sir, why were these people suspended? जे पंचायत सेक्रेटरी, दुसरे सरपंच, why were they suspended? आनी आमकां सांगचें, after the zero hour was raised, what action has your department taken? हें म्हगेलें दुसरें सप्लिमेंटरी. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट जो जो इशू आमच्या समोर येता तेजेर ऑलवेज एक्ट जाता. तेणी पयलो इशू काडलो स्क्रॅप यार्डांचो. स्पीकर सर, गोंयांतली सगळीं स्क्रॅप यार्डां ही जी आसा पळय न्हू, ती लिस्ट करून ओके ताजेर फुडलें डिसिजन कितें घेवपाचें, जी स्क्रॅप यार्ड पॉलिसी आमी डिसिजन घेतलां. डेफिनेटली तांकां जाता तितको बेगीन आमी आयडीसी किंवा आयडीसीक तेंकोन जागो. ना ना, फायर परमिशन हाय ना न्हू. स्पीकर सर, तांच्या कडेन फायर परमिशन ना, हांव मान्य करता, हांव ना म्हणना. बट स्पीकर सर, हे जे आहा पळय न्ही, हांकां सगळ्या जाणांक प्रायवेट लोकांनी जागा दिला. दुसरी गजाल जर तांची पळयली, ही स्क्रॅप यार्डां हो जर स्क्रॅप आनी कोयर सगळो लागीं करिना आसत जाल्यार तितकोय परत त्याच बेल्टात तितक्या खूब मोठ्या प्रमाणात तो दिसतलो आशिल्लो. त्या खातीर एके दृश्टीन तांकां रेगुलरायज करप हें गरजेचें आसा. तें ना म्हणून जर डायरेक्टली आमी स्क्रॅप यार्डां बंद केली आसत जाल्यार तो सगळो म्हणजे परत आसरचो कचरो आनी जातलो. हांव तितून वचना. रिलोकेट करपाक जाय आयडीसीक तेंकोन किंवा आयडीसीच्या भितरूच तांकां वेगळे कडेन जागा एका सायडीक दिवपाक जाय, ते आमी दिता. स्पीकर सर, तो जे सांगता दुसरो आमी सस्पेंड कित्याक केलो काय म्हणटा तो, आतां सेक्रेटरी आनी सरपंचाक आतां तेंच्या मोगान हो कित्याक पडला म्हाका खबर ना स्पीकर सर. उलयता उलयता. स्पीकर सर, सेक्रेटरी जो आसा पळय न्ही, तेणी जर आपले ड्युटी बाउंड काम करूंक ना आसत जाल्यार according to the CC conduct rule आमी ताका सस्पेंड केला, कारण ताची ड्युटी आशिल्ली ट्रेड लायसन्स खंयचे इशू करच्या पयलीं ते व्हेरीफाय करप आनी ते प्रॉपर आसा काय ना हें दिवप. कारण फर्स्ट लायसन्स जे दिता किंवा त्या घराक हावज नंबर दिता तो सेक्रेटरी दिता. नो डावट पंचायत बॉडी जी आसा ही रेजोल्युशन घेता, बट सगळें फॉलो करप हें काम सेक्रेटरीचें आसता. स्पीकर सर, नेक्स्ट हाजेर सायन सेक्रेटरीची सोडून सरपंचान सायन मारल्या, म्हणजे he has also violated. ते जर पळयत जाल्यार speaker sir, according to the our panchayat rule आमकां रायट आसा की पंचायतीन सरपंचाक सस्पेंड करप आनी according to the police, whatever the section, I am not going into the detail of the police section, but according to the IPC, Indian Penal Code, ताका जी सेक्शन्स लागता ती सेक्शन्स तेजेर लायल्या. आनी पुलीस ताजेर इन्क्वायरी करीत आसा आनी पुलिसान त्या पद्दतीन फुडें एक्ट जावपाक सुरवात केला. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ह्या पंचायतीच्या सरपंचान अशा पद्दतीची ही सगळी एनओसी हे सगळे पळयनासतर ताका ट्रेड लायसन्स दिला. त्या ट्रेड लायसना खातीर ताका बाकीची सगळी लायसन्स मेळ्ळ्या म्हणून आमी सेक्रेटरीक टर्मिनेट केला आनी सरपंचाक आमी सरपंचा वयलो ताका ताका पंचायत पयलो काडून उडयला आनी ताजेर बाकीचे पुलीस म्हणजे तेजेर इन्वेस्टिगेशन करीत आसा. स्पीकर सर, अजून मुखेलमंत्री म्हाका आन्सर सारको दिवंक ना. आनी कसलो हांगा सारको पॉयंटाचेर येता. स्पीकर सर, तुम्ही पंचायत सेक्रेटरी सरपंचाक सस्पेंड केले, जे डायरेक्टर ऑफ पंचायत आहा तेजेरूय तुम्ही सस्पेन्शन दिले, जे एनवायरमेंटान आहले तेंकांय तुमी सस्पेंड केले. आतां स्पीकर सर, जेन्ना 25 लोक मरता, who takes the political moral responsibility? When you are suspending panchayat secretary, why have you not sacked your minister? It is equally his responsibility. It is equally his responsibility, Honorable Chief Minister. Today, जेन्ना आज ही इन्क्वायरी जाता, ही इन्क्वायरी विशय खंयच्या खंय व्हरूंक पळयता. अरे, दिसता स्पीकर स्पीकर सर, हांव ताका सांगता, कारण ज्या पद्दतीन मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी सुरू आसा, मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी गव्हर्नमेंटाचे ऑफिसर करता, आमकां सीबीआय इन्क्वायरी जाय. आनी तुवें तुगेल्या जो रिस्पॉन्सिबल आमदार मंत्री आहा ताका सॅक करचो. Who is responsible for this 25? Will you give us an assurance? Speaker sir, speaker sir, speaker sir, I am on my seat, let me finish. I want an assurance. Politically हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची? आज गोंयचें नांव पाड जालेलें आसा. ज्या पद्दतीन आज गोंय जे आमचें एक सेफ आहलें, टुरिस्टाचो प्रॉब्लम, सगळे कडेन problem. You need to fix this accountability. Sack the minister, whoever is involved in this. कितली खाती आहे हेजेर म्हाका दिसता. आनी ही सीबीआय इन्क्वायरी आमी मागपाक जाय. सीबीआय इन्क्वायरी जावपाक जाय. मुखेलमंत्रीन मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी केली, सगळे ऑफिसर थिंगा आहाय, सस्पेन्शनान जायना. You need to create this accountability. It is your duty. Will you answer? Will you initiate a CBI inquiry? Will you initiate? आज हे जे मिनिस्टर इन्वॉल्व आहा ताका तुवें सॅक करपाक जाय. हे तूं म्हाका अश्युरन्स दी. स्पीकर सर, म्हाका दिसता एलओपी हो विशय खंयचेय कडेन व्हरपाक पळयता. स्पीकर सर, सरकारान डे वन म्हणजे ही हो जेन्ना इन्सिडंट जाला तेन्ना 2 ते 2.5 वरांचेर हांव थंय स्वता पावला. स्पीकर सर, म्हजे सगळे एडमिनिस्ट्रेशनांतले बाकीचे सगळे ऑफिसर्स थंय आशिल्ले. हांवें म्हाकाय दुख्ख जाला स्पीकर सर, म्हज्या समोरच्यान त्यो बॉडी काडल्या. ओके, हांवें पळयल्या स्पीकर सर, म्हणून सांगता हांव. आनी त्या खातीर हांवें पयलींय सांगलां, ह्या कंप्लिटली इन्क्वायरींतल्यान एकटोय मनीस सुटचो ना. कारण म्हाका दुख्ख जाल्लें आसा, कारण अशा पद्दतीचो इन्सिडंट स्टेटीत केन्ना जावंक नाशिल्लो आनी हाज्याय फुडें जावचो न्ही म्हणून आमी स्ट्रिक्टली सगळ्यो एक्शन्स घेतल्या. स्पीकर सर, हेज्या मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरीन स्पीकर सर, आमी speaker sir, let me speak, let me speak. CBI inquiry घेतलो, तूं मिनिस्टराक सॅक करतलो. तूं बस म्हणून स्पीकर सर, आमकां मुखेलमंत्रीन सांगचें, don't divert इश्यूचेर. कित्याक डायवर्ट? तूं आतां आयक, सांग, तूं पॉयंटाचेर सांग. स्पीकर सर, ताका हांवें जेन्ना सांगलें मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी आमी केल्या, मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरींतल्यान जेंका जेंका सस्पेंड टर्मिनेट करूंक जाय ते केल्या. स्पीकर सर, म्हज्या पुलिसांनी हाजो कंप्लिटली रिपोर्ट केल्लो आसा. फ्रॉम the day वनच्यान ही केस जी आसा पयलीं ती हांव स्वता मॉनिटर करता प्रत्येक गोश्ट, म्हणजे ताज्या इन्क्लुडींग म्हणजे तो लँड ओनर जो खोसला आहा ताच्या खातीर आमी रेड अलर्ट नोटीस जी आसा पयलीं ती ऑलरेडी काडला, कारण तोय सुटचो ना हातूंतल्यान. म्हणून जो ओरिजिनल ओनर कोण, ते कोणी पयलीं बांदलेले, तेणी कोणी कोणाक लिजाक दिला, थंयसर कोण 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 मॅनेजर आनी कोण जॉब करताले, कोणी म्युजीक चालू केल्लें किंवा कोण थंयसर आशिल्ले, तितकेय सगळ्या जाणांक हाडप सुरू आसा. ताच्या सायडीन आशिल्ले जे रेस्टॉरंट आसा, म्हणजे त्या काही म्हणणें आहा की ते इनवॉल्व आशिल्ले, तांचेय सील केला. स्पीकर सर, ते एकाच कंपनीचे कितें तरी आशिल्ले. त्या खातीर स्पीकर सर, हांवें हेच्या थोरो इन्क्वायरी करपाक सांगला. ऑलरेडी हायकोर्टान हेचो कॉग्निजन्स घेतला, त्या ती वगी तेचे पॉलिटिकली ब्लेम करता. स्पीकर सर, हायकोर्टान कॉग्नायझन्स घेतला, there is corruption. Speaker sir, मान्य LOP, because there is corruption. मान्य LOP, speaker sir, high court will go into the grass root, but we need to fix political accountability. There is something known as moral political accountability. Who is responsible for this 25 deaths? माननीय LOP तुमी आयकुपाचें आसा. झिरो वर ती तुका आयकुपाचें आसा. हांव नेक्स्ट क्वेश्चन घेतलो, हांव नेक्स्ट क्वेश्चन घेतलो. तूं पयलीं माननीय मुख्यमंत्री उत्तर दिता, आयकून घे आनी मागीर उलय. बस पयलीं, बस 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 पयलीं आनी उलय. बस थंय उत्तर स्पीकर दिवनी. सर, सरकाराच्या वतीन हे सगळें करता आसतना ज्या 25 लोकांचो डेथ थंयसर जाली, आमी स्टेट म्हणून हाजो सगळो हे जो आसा पळय न्ही, हो आमी म्हणजे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन तांच्यो डेड बॉडी तांच्या घरा कडेन वेवस्थीत रित्या पावोवपाचें काम केलें. प्रत्येकाक जे आसा पळय न्ही, आमी 5 लाख रुपया पीएम रिलीफ फंडांतल्यान, 2 लाख रुपया म्हणून 7 लाख रुपया हे तांच्या तांकां रिलीफ ही ऑलरेडी दिली. स्पीकर सर, नेपालांतले जे आसले 5 लोक आशिल्ले, तांकां पीएम रिलीफाच्या अंडर फंड्स मेळना, बट ह्या नेपालांतल्या लोकांक सुद्दां 7-7 लाख रुपया दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलें. जो कोण इंजर्ड आशिल्लो ताका 1 लाख रुपया दिवपाचें काम केलें. Speaker sir, labour and employment कमिशनच्या वतीन ही केस आमी ऑलरेडी फास्ट ट्रॅकाचेर घेतल्या आनी ह्या labour employee compensation act 1923 हाजे खातीर विदीन 30 डेज म्हणजे त्या लुथरा ब्रदर्स आनी तेंची कंपनी हांच्या कडल्यान कॉम्पेन्सेशन घेवन मॅक्झिमम कॉम्पेन्सेशन भितर जे लेबर म्हणून काम करताले, म्हणजे तांकां कितले, म्हणजे 25-30 lakh whatever according to that, हे आमी जाता तितके बेगीन म्हज्या थ्रू लेबर डिपार्टमेंटाच्या वतीन तांकां तेय पयशे दितले. स्पीकर सर, तांचे स्पीकर सर, एक मिनिट, एक मिनिट. सरकारान एक पयशे दिले ऐकून घ्या ती पयलीं. सरकारान पयशे दिले. माननीय LOP आयकून घे. स्पेसिफीक सांगना तो आन्सर. माननीय मुख्यमंत्र्याचे उत्तर जावनी. स्पीकर सर, तांचे फॅमिली मेंबर पयर केस अटेंड करपाकूय हांगासर आयिल्ले, म्हाकाय मेळ्ळा ते, हांव पर्सनली तांकां मेळ्ळा. It is my moral duty speaker sir, हांव तांकां पर्सनली मेळ्ळा, तांकां जी कितें मदत जाय ती हांवें पर्सनली करताय म्हणून सांगल्या. त्या खातीर ही केस हांव पर्सनल म्हाज्या म्हाज्या लेवलाचेर मॉनिटर करीत आसा, पर्सनली हें करीत आसा. त्या खातीर वगीच म्हणजे खंय तरी हायप मेळोवपाक जाय. स्पीकर सर, हेजेर हायप ना. This is the responsibility of accountability. आज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तो मॅजिस्ट्रियल रिपोर्ट पब्लीक कित्याक केलो ना? स्पीकर सर, स्पीकर सर, हाजी कोर्टात केस चालू आसा. आमी थोडे हे ताकडे स्पीकर सर, फावटी मागोवनी सगळे मॅटर सबज्युडिस मो जरी हांवें तर आमी स्पीकर आमी सर, हेजेर जरी आमी तर लक्ष clear cut गेले हाजो मुखार हो रिपोर्ट तुवें टेबल करचो, टेबल आज करचो. बस न्ही. स्पीकर सर, कंप्लीट जावनी न्ही उत्तर, उत्तर कंप्लीट जावनी, ना जाल्यार हांव नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन घेतलो. ऑलरेडी हाफ एन our जालें, त्या खातीर. जॉयंट आहा म्हाका, रायट आहा. तुका रायट, तुका रायट जाल्यार बसून तरी उत्तर आयकय. ऑर्डर एन इन्क्वायरी, तो रिपोर्ट तूं टेबल करतलो on the table of the house. माननीय एलओपी, उत्तर पयलीं जावनी, उत्तर जातरी मागीर तुका ऑपॉर्च्युनिटी दिता. सर, ह्या बस. पूर्ण केसीची चार्जशीट जावनी, हांव एकदां बाकीचे मागीर डिटेल करता आनी तेज्या उपरांत we will decide on that basis. Decide. अजून आन्सर दिला सांग. सारको. उलय उलय, आनी कितें प्रश्न आहा तुजो? तुमी बसा दोगू सकल. ना. मदीं उडला, बसा सकल दोगूय. ना ना ना. उलय. पॉलिटिकल पॉलिटिकल बस. अकाउंटेबिलिटी ही फिक्स जावपाक जाय. बस सकल. ताका उलोवनी. एलओपी उलयता, तुमी उठा न्ही, तुमी ताका उलोवनी. अरे, 25 लोक मेले, मागीर म्हाका टायम आमगे जॉयंट आहा. क्रॉस टॉक नाका, क्रॉस टॉक नाका. Anybody, he will address to the chair. Because sir, मातशे मुखेलमंत्रीन आमकां हेजे म्हाका हांवें सीबीआय इन्क्वायरी मागल्या. स्पीकर सर, हांवें पॉलिटिकल तो जे अकाउंटेबिलिटी सांगता फिक्स पळय जावपाक न्ही, म्हूण सांग. तो आसत जाल्यार त्या पयलीं क्लब जेन्ना तो सुरवात जालो पळय न्ही, तेन्नाच्यान हांव सगळें काडटा आनी मागीर फुडले फावटी एकदां दिता. क्लब जेन्ना सुरवातीक कन्स्ट्रक्शन केला कोणी, पयलें लायसन्स दिलें कोणी, हें सगळें काड. पयलें लायसन्स क्लब बांदलो, बांदपाक ते परमिशन दिलें आनी पयलें लायसन्स दिलें, ते रिजनल प्लॅनान घातलें, हें सगळें काडटा. कित्याक सांगता हांव, तो जर ते पॉलिटिकली म्हणटा आसत न्ही जाल्यार हें इम्पॉर्टंट चड आसा. काड. जर तो जावपूच अकाउंटेबिलिटी नासलो, करेक्ट. जावपूच नासलो करेक्ट. जाल्यार जाल्यार हो प्रश्न व्हेरी गुड. पूण आतां ते तें घाल तूं, अकाउंटेबिलिटी घाल. कोणान केलें तें पळपाकूच जाय, तें मेन ओब्रिगाद करपाक. तुवें चेंज केलें ना, कोणान केलें तें पळपा जाय, एक्सपोज जावपा जाय. काडटा मरे, तेय दिता. काड, त्या पूण खातीर जाल्यार आतां थोडो- सद्या जेन्ना बाब संकल्पान ऑगस्टा हो प्रश्न घातलो, नोटीड म्हूण सांगलें. बसा. स्पीकर सर, पळय, हांव एकदां सांगता, हांवें नांव, हांवें एक लक्षांत धरा, हांवें नांव घेतले शिवाय तुमी उठोवंक जायना. हांवें नांव घेतले शिवाय उठपा जायना. बस सकल, संकल्प बाब, बस. हांवें नांव घेतलं उठपाचो. बस, बस पयलीं बस, बस. आनी मान्य मान्य ऑपोजिशन लिडर, तुमी नांव घेवं नाका कोणाचें. स्पीकर सर, नांव घेवं नाका. ना ना, मुखेलमंत्री हांव दुसरो question घेतलो. मुखेलमंत्रीन आतां आमकां अश्युरन्स दिला, you have assured. तुझ्या दुसऱ्या कलिगा क्वेश्चन विचारली. पूण will you fix political accountability as per whatever whoever's role? If there is a minister's role involved, will you take action? Speaker sir, हातूंत पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी अशी उरना. हितूर जी आसा पळय न्ही, आमी ही सगळी इन्क्वायरी केल्या उपरांत हाची कोण जबाबदार आसलो पळय न्ही ते फिक्स करता आनी मागीर सांगता हांव. बाब वेंजी विएगास. जॉयंट जॉयंट हा. स्पीकर सर, तो उठलो न्ही, ताका आपले मांडू न्ही पयलीं, But मागीर तुका मेळटा न्ही. गोवा स्टेट पोल्युशन उठता ताका उलोवं दी. Speaker sir, speaker sir, point of order. आतां गेल्ले हावसाक आमी पळयल्लें की सगळे जाण जॉयंट क्वेश्चन्स घालता. आतां जॉयंट क्वेश्चन घालतकीर पयलो पयलो नंबर आहा पळय, पयलो जो जाच्या नांवान क्वेश्चन आसता, he is entitled for three questions. Rest of the people are entitled, should be entitled only Because for one Correct. Question. Correct. ही प्रथा जी आणली लास्ट असेंब्ली आली ती कंटिन्यू करा मातशें. अदरवायज पळय. चेंज जावं नाका. मान्य LOP, I agree with the But we, this pratha Point unchanged of for that. Mr. After first Gambar of all, we Kamat. are limited to limited See. question. हे आनी स्टार्ट केलें स्पीकर सर. बस बस. आमकां तशें तुमी अशें अशें करीत न्ही, अशें करीत जाल्यार वेगळो स्टँड घेवचो पडटलो. It is rule. Venzy बाब उलय. नाजाल्यार क्लब करनाका. स्पीकर सर, हांव एक गोश्ट मांडूंक सोदिता. 17 तारखेर डिसेंबराचे 2025 गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कन्सेंट टू ऑपरेट विड्रॉ केली, पूण शोकॉज नोटीस दिल ना. हांव कित्याक हें सांगूंक सोदिता, सेम इन्सिडंट मोरजे, मोरजे बास्टियनाक सेम इन्सिडंट जाल्लो. शोकॉज दिनासतना सगळें डिमॉलिशन ऑर्डर बी सगळी आहली आनी सगळें हाट घेवपाक पडलें, कित्याक प्रोसिजर फॉलो जावना म्हूण. हिंगाय सेम प्रोसिजर लॅप्स दवरलो आहा. हें तुमी दोताय कित्याक मागीर जो कोण वायलेटर आहा, वायलेटरा मागीर टायम मेळटा हे सगळे क्लॉजीस जे फायंड आवट करपाक आनी हें करपाक. So is this one of the main reasons you are also trying to not portray the magisterial report on the floor of the house? We would want to demand, युरिगे demand हांव पोतोन सेकेंड कोता. आयज निमाण दिसा एसेंब्लीच्या मॅजिस्ट्रल रिपोर्ट तुवें हिंगा घालचो आनी घायना जाल्यार तुका स्पेसिफीक तुवें तो रिजन दिल तो is not sufficient enough, कित्याक गोंयचो लोक चोयता. तुवें प्रेसांत ऑलरेडी डिस्क्रायब वेंजी बाब, प्रश्न विचार तुजो कितें तो प्रश्न विचार. प्रश्न आहा, शोकॉज नोटीस प्रश्न विचार. आनी हे शोकॉज नोटिसाचे मॅजिस्ट्रल रिपोर्टाचे बरयलो आहा वो ना, ना जाल्यार तुमी हे रिपोर्ट आज तुमी हिंगा प्लेस करचो. बस. कोणाक? गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान विड्रॉ केलो न्हू कन्सेंट, हय. पूण they have not given show cause. Same situation happen at Morjim. Natural justice. So natural जस्टिसाचे तांकां मागीर पतो न्ही जाता. Similar situation you are repeating. Your department is doing the same procedure again Because, sir- and same way they are allowing the violator. आयकय आयकय आयकय. स्पीकर सर, हो जेन्ना आमी सील केला तेन्ना ताका आमकां वेगळी शोकॉज दिवपाची गरज ना. We have withdrawn, we have seal the property. मागीर हिंग मोरजे सेम जालें, सील केल्लें, सगळें केल्लें, Because, sir, same जाल्लें, दुसऱ्यो सेम केसी- situation you have done. You are repeating the similar practice. करू नका. जर आमी ह्या विशयाचेर सिरियस आसा जाल्यार ह्याच विशयाचेर सिरियसली टॉक करचो. सिरियस आहा जाल्यार मॅजिस्ट्रल रिपोर्ट तुवें प्लेस करपा जाय हो डिमांड आहा. स्पीकर सर, हांवें ताका सांगलां एकदां केसीस चार्जशीट जावनी फुडल्या सेशनाक तेंच्यांनी मागचो. ना, फुडलें सेशन न्हू आतां. Why are what are you hiding? What are you hiding that is there in the Yes, sir. Are you hiding the names of the minister? Sir. मिनिस्टरा नांव घातलेलें आहा रिपोर्टार. बस, हांव second are minister's names mention in the magisterial report? थांब तेका सर, लागून तूं सकयल लिपयता. बस. स्पीकर सर, परत बस. एकदां सांगता, तुका opportunity मेळटली, बस. नाका जाल्लो विशय डायवर्ट करचो न्ही. इतको जो सिरियस विशय आसा, त्या लुथरा ब्रदर्सान ते ओनर आसा पयलीं ताका भितर उडयल्या, ओके, किंवा तेणी कॉम्पेन्सेशन दिवचें हेजेर कोण उलयना स्पीकर. मॅजिस्ट्रल रिपोर्टाचे तूं मिनिस्टरा नांव लिपयता, तेका लागून तूं तो रिपोर्ट आज स्पीकर प्लेस सर, करना. स्पीकर सर, हांव तूं परत एकदां इतले दीस सांगता. जाले लोक मेलो, परत एकदां तूं सांगता. इन्क्वायरी जो मॅजिस्ट्रल रिपोर्ट ना, you are not placing on the floor of the point, house. Speaker sir, परत परत हो why are we point, doing हो like point this? सारखा. What is there? कितें Speaker sir, लिपयता तूं? Place ए, एकटो बसा, Place एकटो it on the बसा. floor of the house, sir. We want this report on the floor of the house. एकटो बसा, एकटो उलया. एकटो बसा, एकटो उलया, पळय. Speaker sir, we want this to be placed on the floor of the speaker house. Sir, हांवें Magisterial clear report cut place सांगलां, जावपा जाय. केस चार्जशीट जाल्या उपरांत फुडल्या चार्ज शीट सेशनाक जावपा तेंच्यांनी गरज ना. You have मागचो. Already disclosed many points. You have disclosed many points. So that means you have spoken in public. तुजो We question want this जालो. report. तुवें question We want विचारलो. this report to be placed on the floor of the house, Speaker sir. बस वेंजी बाब, बस आतां विजय बाब. स्पीकर सर, हांव एक डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन करता. Along the Baga river Only 2.07 lakh square meters of khazan has been shown. 8 lakh square meters of khazan has not been shown. आनी हातून 1 लाखाचे कमी सॉल्ट पॅन आसा. हांव सांगूंक सोदता तें अशें की खाजन जी जमीन जी सीआरझेडान तुज्यान डिवेलप करूंक शकना, 2011 CZMP ही कमी दाखयल्या, खाजन कमी दाखयला. हे म्हजे कडेन डॉक्युमेंट्स आहा. I can place this on the table of the house, mapping that is been done. Which year, which year? 2011. 2011 is the applicable CZMP. ताजेर सारकें दिश्टी पडटा की बर्च जंय आसा तो birch is a salt pan, but हाजेर तांणी दाखोवंक ना सॉल्ट पॅन, खाजनूच म्हणून दाखोवंक ना, आनी ताजे खातीर ते मागीर सबसिक्वंट कन्वर्जन एन्ड एवरीथींग. आतां म्हाका म्हाका एक आतां हांव हें प्लेस करता on the table of the house आनी एक डिमांड करता की सरकार उरिल्ली खाजन एरिया जी 8 लाख स्क्वेअर मिटर जी दाखोवंक ना ती सीझेडएमपीन भितर घेतली काय म्हणून. कळ्ळो म्हजो क्वेश्चन तुका? सादो क्वेश्चन. 8 लाख स्क्वेअर मिटर दाखोवंक ना, 2,07,000 स्क्वेअर मिटर दाखयल्या. ही 8 लाख स्क्वेअर मिटर तूं सीझेडएमपी नव्या दाखयतलो की हें खाजन म्हणून, ना जाल्यार आनी बर्च जातली. आनी आतां पयर जें हांगा जाला ओथेलो, तसले ओथेलो आनी जातली. ही फुडें ही प्रथा बंद करपा खातीर मॅपिंग सारकें जावपाक जाय. म्हाका सरकारा कडच्यान अश्युरन्स जाय की हें मॅपिंग जें हांवें केलां, नाजाल्यार तूं सांग हांवें केलां तें चूक म्हणून, हांवें प्रोफेशनली करून हाडलां. अशें मॅपिंग जर सारकें आसा जाल्यार 8 लाख स्क्वेअर मिटर ती भायर काडली ती परती येवपाक जाय खाजन म्हणून. तें तुमी दाखयतले, म्हाका क्लियर अश्युरन्स जाय स्पिकर सर. खंयच्या वर्सा केली? 2011. Because sir, CZMP 2011 हो फायनलायज केला आनी फायनलायज केल्या उपरांत ताजें म्हणणें आसा, एक मिनीट, ताजें म्हणणें आसा स्पीकर सर की भितरलो 8 लाख एरिया जी आसा पयलीं ही भायर दाखयल्या. It is a technical issue असो हांवें त्या खातीर म्हटलें आतांच्या ह्या विशया खातीर ऑफकोर्स. No, no, it is, let it be technical. Speaker sir, Speaker sir, I will cite a rule, I will cite a rule by which I have a right to raise technical issues in the house. We are talking technical. Environment Ministry is technical. CZMP is technical. Khazan land is technical. Everything is आतां technical. म्हाका उलोवनी न्ही स्पीकर सर. म्हणून हांवें म्हटलें की जर 2011च्या प्लॅनांतल्यान ही जर सुटल्या आसत जाल्यार आमी 2019आचो जेन्ना प्लॅन करतले तेन्ना आमच्या WRD डिपार्टमेंटाक इन कन्सल्टेशन घेवन आनी DSLRाक कन्सल्टेशन घेवन we are verifying it. आनी जर ती खरेंच सीझेडएमपीन पडटा आसत जाल्यार ती आमच्या सीझेडएमपी 2019आन ना, ताजे पयलीं फ्रीज कर. आज म्हाका अश्युरन्स दी ODP. उरिल्ले development along that will be frozen. Speaker आतां बाबा जोगळेकर बसला तो जाणा सगळे लायनीन कोण आहा ते, सगळे सॉल्ट पॅनात ती ओगड ते. ओडीपीन जाला चेंज. ना रे, ओडीपी खंय आनी सीझेडएमपी खंय? तो ओडीपी म्हणून सांगूंक लागलो. ना, ना, don't confuse. हा. सीझेडएमपी आनी ताका ओडीपी. सांग. सीझेडएमपी कितें जाला ताका टीसीपी ते तुकाच खबर आहा, ताका खबर ना. खबर आसपाचो इशू ना. इशू एक आतां क्लियर म्हाका तूं अश्युरन्स दी की तूं 2019 करतलो तेन्ना तूं आतां पोर्टफोलियो घेवन बसला तो तूं अदरवायज ओवरबर्डन आहा, तूं 19 करतलो काय ना तें आमकां क्वेश्चन. हांव agriculture- ना, हांव तें उलयना. That is देवाच्या हातान आहा म्हूण सांगलें. तुज्या मंत्र्यान काल सांगिल्लें आहा देवाच्या हातान आहा म्हूण. सो तसल्यो खबऱ्यो नाका. Let us be very clear. I am pointing out that this is a khazan. You freeze the khazan, don't develop anything there. 8 lakh square मिटरान कांय करूंक मेळचें ना. तुमी कोण परमिशन दिवचे ना, म्हाका अश्युरन्स दी. स्पीकर सर, आत्ताच्या घडीक फक्त हांव इतकेंच सांगता की हांव व्हेरीफाय करपाक लायता आनी इन केस हांव परत एकदां सांगता, आत्तां हांव सगळें फ्रीज करूंक लायता हें म्हणूंक शकना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, तूं थंय धाड, थंय धाड. तें हांवें दिलां तें, हांवें दिलां तें थंय धाड. थंय धाडटा. फट फट म्हणून सांगू न्ही. हांव थंय धाडटा, पण स्पीकर सर हे डायरेक्टली जे हांव ह्या हावजात डायरेक्टली हांव फ्रीज करता हें सांगूंक शकना, पण हांवें ताका एक एश्युरन्स दिलां, हे जर खाजन लँडा जर भितर पडटा आसत जाल्यार 2019आच्या प्लॅनात ही जी आसा पळय न्ही, ही सीझेडएमपीत पडटली. हय, ना, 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 2019 केन्ना जातलो? स्पीकर सर, मुखेलमंत्री इयर कंप्लीट जाता, विदीन अ इयर. अरे विदीन इयर इलेक्शन जातलें. सर, विदीन अ इयर जाता. तुका तुका मागीर कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो. नेक्स्ट क्वेश्चन घेता हांव. सीझेडएमपी करपाक इजी न्ही. सीझेडएमपी करपाक चड स्पीकर जालें, सर अति इजी अति जालें, अति जालें, चड जालें आतां पळय. ना, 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 45 मिनिट्स ना, जाले. ना, नेक्स्ट क्वेश्चन घेता हांव. This is a murder. Sir, हे बर्च म्हणल्यार एक मर्डर. अरे सगळे उलयल्या उपरांत परत येत. लागतात. क्वेश्चन घ्या. बसपाचें ना, दुसरो क्वेश्चन नाका. बसपाचें ना. क्वेश्चन घ्या तूं. वचोन बसपाचें ना तुमकां. दुसरा क्वेश्चन घ्या स्पीकर सर. दुसरा क्वेश्चन घ्या. नेक्स्ट क्वेश्चन घेता विजय बाब. विजय बाब, विजय बाब, दुसरो क्वेश्चन घेता हांव. दुसरो पोस्टपोन क्वेश्चन घेता. तुजो क्वेश्चन आसा विचारता. नेक्स्ट पोस्टपोन क्वेश्चन जावपाक येता तो तुजो क्वेश्चन आसा, तूं विचारता. सांग. दुसरो क्वेश्चन घेता हांव. तूं विचारता. पळय, फुडें दुखेलेलो तारांकीत प्रश्न, प्रश्न क्रमांक 2. विजय बाब. हय. Yes. Because sir, I wish to call postpone star LAQ 3C, cash for jobs. Speaker sir, answer as per computer sheet. चला चला बसा. सगळो विशय खूप पळय तुमकां हे चर्चेक, तुमकां चर्चेक खूब टायम दिलो. बसा, पार्टिसिपेट बसा आनी पार्टिसिपेट जाया डिबेटा भितर. हो विशय चड चर्चेक येयलो. बसा. मुख्यमंत्र्यान एक आतां हांव हें वाचून दाखयता. 13 नोव्हेंबर 2024, hundreds of Goans have been duped of crores of rupees in a cash for job scam. Goa police have so far registered 20 cases across the state, including 12 in North Goa district and 8 in South Goa district, and arrested 19 people for promising to secure government jobs in exchange for cash. The scam also saw a government employee taking his life after his name figured in the case. Over the past few weeks, a new case has been registered almost every day, with a maximum of 3 FIRs each at Ponda, Agasai and Bisholi police station. Among those arrested include police personnel, senior government officers, teachers and other persons claiming to have strong political links. The accused in different cases assured jobs in various state departments, including public works, water resources, education, transport, revenue, police and health. Speaker sir, वो टाइम्स ऑफ इंडियाचो न्यूज रिपोर्ट 13 नोव्हेंबर 2024, एक वर्सा नंतर LAQ reply सांगता की 4 केसी फायल जाल्या आनी त्यो सगल्यो 14 नोव्हेंबर 2024 पयलीं म्हणून. सो म्हजो पयलो क्वेश्चन आहा मुखेलमंत्र्याक, मुखेलमंत्री आयकना दिसता. आयकता. हा, म्हजो पयलो क्वेश्चन असो आहा की ह्यो सगल्यो केसी खंय गेल्यो? सरकार त्यो केसी कवर करता काय त्यो केसी सेटल जाल्यो? कित्याक 4 कश्यो उरल्यो हांगा? पळय इतल्यो आहा म्हणटा सांगिल्ल्यो आहा, त्यो केसी खंय गेल्यो? स्पीकर सर, तो टायम्स ऑफ इंडियाचो रिपोर्ट कितें वाचता म्हाका खबर ना. आमी क्लियर कट आन्सर दिला तितूर. स्पीकर सर, ह्यो टोटल 51 केसीस कंप्लेन पब्लिका कडल्यान आयल्यो. तितूंतल्यो ज्यो आवट ऑफ 51 केसीसाच्यो भितरल्यो number of cases registered in 24 is 40, number of cases registered in the 25 is 11, all together 51 cases. Number of cases is forwarded to the court, भितरल्यो 40 30 केसी फॉरवर्ड केल्या, 11 2 केसीस फॉरवर्ड केल्या, 32 केसी कोर्टाक फॉरवर्ड केल्या. Number of cases under the investigations, हातूंतल्या 10 केसीसचें इन्वेस्टिगेशन सुरू आसा, पयल्या 24 दुसऱ्या 9, अशे 19 केसीसांतले जे आहा पळय न्हू हे टोटल इन्वेस्टिगेशन सुरू आसा. स्पीकर सर, हांव एक कळपाक जाय म्हणून ताका सांगता हांव, हातूंतलो एकूय मनीस जो आसा पळय न्ही हातूंतलो सुटचो ना. हातूंतलो गव्हर्मेंट जॉब दिवपा खातीर आसूं किंवा प्रायवेट जॉब दिवपा खातीर आसूं, ह्या सगळ्या लोकांक जे आसा आमी अरेस्ट केल्या. आयजूय बी भितरल्या 2-3 जाणां जी आहा ती भितर आहा. त्या खातीर सरकारी नोकरेक पयशे दिवपाचे लोकांनी बंद करपाक जाय. हे फ्रॉड करपी जे आसा हेंचो कसलोच सरकारा कडेन कसलोच संबंद ना. अननेसेसरी नाका जाल्ली नांवां जी आसा पळय न्ही परत परत सरकारांतल्या लोकांची नांवां आनी अननेसेसरी ऑफिसरांची नांवां घेवपाची संवय जाल्या. गोंयकारांकूय बी गव्हर्मेंट जॉब मेळटा म्हणटो काय रोखडोच कोणायकूय बळी पडटात आनी कितलेय पयशे काडून दितात. ना कॉल लेटर पळयनात, ना इंटरव्यू केन्ना पळयनात की बरेच जाण म्हणजे हांवें पळयला हे जेन्ना घेतले तांकां अरेस्ट केले आनी तेन्ना लोकांक कळ्ळें आनी जेन्ना अपील केलें तेन्ना लोकांनी ह्यो केसीस फायल करपाक सुरवात केल्या. म्हणून हांव सांगता की आतां पर्यंत जवळपास अशा पद्दतीच्यो 51 केसीस जाल्यो ऑलरेडी. म्हणून पूण रिप्लाय दुसऱ्याच भशेन सांगता. ना स्पिकर सर, रिप्लाय दिला आमी क्लियर कट. 4 म्हूण सांगता. तुवें खंयचो वाचला रिप्लाय खबर ना म्हाका. 3C पळय मरे तूं, 4 म्हूण सांगता. एनिवे सोड, तूं तुजें सांग, टायम वतलो तुवें. हांवें तुका क्लियर कट सांगला त्या खातीर हांवें रिप्लायन म्हज्या तुजें कॉलिंग अटेन्शनूय आसलें तें आन्सर करता आसतना हांवें सांगलां कॉलिंग अटेन्शनचें आन्सरूय जाय जाल्यार तुका दिता. टोटल 51 केसीस आसात ह्यो गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट जॉब धरून भितरल्यो 32 केसीस चार्जशीट जाल्यो आनी भितरले. एनिवे नेक्स्ट स्पिकर सर, आतां म्हजो सेकंड क्वेश्चन असो आहा की are you willing to release all the charge sheets, internal reports related to the investigation for public review? If not, what is the reason for keeping these documents confidential if the goal is to assure the public? Are you waiting for another year till people forget all about this scam? Speaker sir, हाजी ऑलरेडी केसीस चार्जशीट केल्या, केसीस सुरू ऑलरेडी कोर्टान केसीस सुरू आसात. एकदां हे सगळे फायनलायज जाले काय ताज्या उपरांत आमच्यान डिसायड करूं येता दिवपाचें. ना कितें जाता, केन्ना जातलें फायनलायज तें? स्पिकर सर, म्हाका दिसता हेजे कोर्टात केसीस आसलेल्यो एकदां जर फायनलायज जाल्यो जाल्यार ताज्या उपरांत आमच्या तुमकां जो जो रिपोर्ट जाय तो कोर्टान report दिवं येता. केसीस, कोर्टान केसीस फायनलायज केन्ना बेगीन जाता? स्पिकर सर, इवन दो हांव आतां ताका कळपाक डीजी तकली हालयता थंयच्यान भितरल्यान, खंयची केस केन्ना फायनलायज जाता? तांची प्रॉपर्टी जी आमी सीज केल्या पळय न्ही, तेजी 4.40 क्रोड्स ऑफ रुपीची प्रॉपर्टी सीज केल्या आनी त्याच खातीर हांवें सांगलां की तांची प्रॉपर्टी सीज करून दवरल्या हाच्याच खातीर फाल्यां सकाळी जर पयशे तांच्या कडल्यान दिवचे पडले आसत जाल्यार हे प्रॉपर्टी विकून तेंची लोकांचे पयशे जे आहा पळय न्ही ते दिवचे. We are waiting for the court order. Speaker sir, हातून एक मेन एक्यूज आहा पुजा नायक म्हणून, ते आतां सामकें म्हणल्यार सेलेब्रिटीशें जालां, मदीं उलयता, मिडिया हाडटा, हें हाडटा, व्हडलो इशू जाता. तिणें क्लेम केला आनी हांवें टिवीचेर पळयलें की 17 कोटी रुपया तांणी मंत्र्याक दिले म्हणून. As per LAQ reply, cases are filed for a total amount of 26 lakhs. हाजो अर्थ कितें जाता स्पीकर सर, की she has collected much more and only a fraction of it is being investigated. 17 कोटी म्हणटा तो एक रॅन्डम नंबर न्ही स्पीकर सर. 17 कोटी म्हणटा तो हांवें म्हज्या कानार आयकला, टिवीचेर सांगता तें सगळ्यांनी आयकला आसतलो हांगा. 17 कोटी खंयच्यान आयले, फिगर कसो आयलो, इन्वेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय हाजेर. नॉर्मली एनफोर्समेंट डिरेक्टरेट येदे व्हडले पयशे जेन्ना इनवॉल्ड आहा तेन्ना एनफोर्समेंट डिरेक्टरेट भितर येता, पूण तें येवंक ना. हांव नकळो कितें म्हण तें. Can you provide clarity on how the crime branch is tracing the money trail? Money trail important speaker sir. पयशे तिणें घेतले 17 कोटी, गेले खंय? तुजी केस आहा 26 लाखांची, घेतले 17 कोटी, उरिल्ले पयशे गेले कोणा कडेन आनी खंय गेले आनी कशे गेले? मनी ट्रेल म्हण ती मेळटा. स्पिकर सर, हांव मागता तें इतलेंच की ही मनी ट्रेल जी ती सांगता कोण ती पुजा नायक, ही मनी ट्रेल चॅक करपा खातीर क्रायम ब्रांच कितें करूंक सोदता? Has there be an audit of the funds she has claimed that was handed over? What are the findings? How much was collected? How much was recovered? And where is the rest? Simple question, Speaker sir. कितले पैसे कलेक्ट तिणे केले, कितले तुम्ही रिकवर केले आणि उरिल्ले गेले खंय? स्पीकर सर, ताणें विजयान हो प्रश्न खूब बरो विचारला. हांव तुका सांगता, लोकांकूय कळपाक जाय, कारण ही पुजा नायक जी बायल जी क्लेम करता तेणी 17 कोटी रुपया कलेक्ट केले म्हटल्यार पळय न्ही, तिजो एकावंट, तिजी प्रॉपर्टी आनी तिजे बाकीचे सगळे टूर्स हे सगळे कॅल्कुलेट केल्या उपरांत एकंदर लक्षात येता की 17 कोटी रुपया तिने लोकां कडल्यान घेतल्या आनी 17 कोटी रुपया आहा पळय न्हू तिने स्वता स्पेंड केल्या, ती जी लोकांक दिल्या म्हणून सांगता पळय न्ही. तिच्या कडेन 4 गाडयो आसा. 17 कोटी, 4 गाडयो, 17 कोटी, एवढे. एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. तिजे फॉरेन टूर, तिजी बाकीची 2 फ्लॅट, ही जर सगळी प्रॉपर्टी जर पळयत आनी तिच्या कडेन एक्झिस्टींग आसलेले बाकीच्या अकावंटाचेर आसलेले पयशे हेजो सगळ्याचो जेन्ना आमी काडून हिशोब पळयता, तिजी आतां जी प्रॉपर्टी सीज केल्या पळय न्ही, which is approximately म्हाका दिसता तिजी प्रॉपर्टी सीज केल्या तितूर जवळपास तिजी स्वताची प्रॉपर्टी जी आहा ती म्हाका दिसता 4 कोटीचेर पर्यंत आसा सीज केल्ल्या प्रॉपर्टीनूच, फ्लॅट आनी गाडयो येते. त्या खातीर तिणी जे पयशे 17 कोटीचो हिशोब दाखयला तो 17 कोटी तिजे अकावंट, प्रॉपर्टी आनी तिणी केल्ले फॉरेन टूर ह्या सगळ्यांनी लक्षात केल्या उपरांत लक्षात येता लोकांनी पिशे कशे तिका पयशे दिल्ले आसा. तिजो कोणा कडेन कसलोच कांयच संबंद नासतना ती खंयचो तरी फ्लॅट दाखयता, खंयचो तरी आनी कितें दाखयता. तिजी थोरो इन्वेस्टिगेशन सगळी केल्ली आसा. तिज्या फोन जो सुद्दां पयलीं फोन कंप्लिटली तिजे रिकॉर्ड काडून चॅक केल्ले आहा. सगळ्या पद्दतीची इन्वेस्टिगेशन करून येयल्या. ही बायल स्वता जी आहा ती कल्प्रीट आसा आनी आजूय बी भितर आहा ती. Speaker for sir. Your information. खूपदां ह्या दिसांनी गोंयांत अशी एक ट्रेंड चल्ला की एक मनशाक कोणाचेर तरी सगळें घालप आनी तें उरिल्लें गुंडाळप. आतां ही पुजा नायक एक सारकी माफिया बॉस जावची पडली. म्हणल्यार ती कोण ती पिक्चरान ती कोण ती ती ही ती फुलन देवी न्ही, ती हांगा आशिल्ली मरे ती गुजराताक व्हडली ती हें मरे ती, नांव विसरलो हांव. हे पळय तुका आतां हांव स्पीकर सर, आतां एकूच म्हजो प्रश्न इतलो, हे पुजा नायकाक बॉस आशिल्लो काय पुजा नायकूच बॉस आशिल्ली? सादो प्रश्न बाबू, समजलो हांव कितें म्हणटा तें. आसता. स्पीकर सर, हे ट्रान्झॅक्शन जर पळयत जाल्यार 3.5 कोटी जे आहा पळय न्ही, हे स्वता तेज्या अकावंटाचेर 2019 ते 2024 पर्यंत दाखयता. 4.5 कोटी जे आहा पळय न्ही, तर तिजो मिस्टर पुरुषोत्तम नायक हेज्या अकावंटाचेर दाखयता. 13 लाख रुपया तिच्या चलयेच्या अकावंटाचेर दाखयता. ही टोटल अमावंट 8 कोटी रुपया जाता अकावंटाचेर दाखयता तिच्या. ताज्याच भायर बाकी गाडयो, फ्लॅट आनी कॅश दिल्या ते, आनी ताज्या भायर तिजे फॉरेन टूर. हे सगळे जे डिटेल्स घेतल्या उपरांत लक्षात येयला त्या तिने 17 कोटी रुपये जे घेतल्या लोकांचे ते अशा पद्दतीन स्पेंड केले. आतां स्पीकर सर, एक म्हजो सादो प्रश्न, हय, मुखेलमंत्री आयक, तुज्या कडेन म्हाका खबर ना. हा, BMW, Toyota, Audi आनी MG Hector ह्यो गाडयो तिच्या नांवार आहा. आतां तुज्या कडेन कितल्यो म्हाका खबर ना. आतां BMW, Toyota, MG Hector म्हाकाय खबर ना. स्पीकर सर, गाडयांचे आमी सोडया, लोकांक तेणे पयशे घेतले नोकरी दिता म्हणून. आनी उरल्या आनीक 4 उरल्या. हुंडाय, होंडा, होंडा आमचेर कार आनी खंयची ती 3 अर्थ मुवर आहा, JCB आनी बाकीचे. ती कॉन्ट्रॅक्टरूय आसतली. अर्थ मुवर कित्याक ते ते कितें अर्थ मूव करप काय पयशे मूव करप सामके साकांनी. स्पीकर सर, एक एक म्हजो प्रश्न इतलोच आहा की सारकें तेंकला म्हणून मुखेलमंत्री will appreciate की हे पयशे तिणें लोकांक फटोवन घेतले आनी नोकऱ्यो दिता म्हणल्यो. आतां कितल्यो नोकऱ्यो खऱ्यो दिल्यो आनी खरें कोण मेरिटोरियस मनीस आशिल्लो ताजेर अन्याय जाले ताजें कितें? आतां पाड पडले जे लोक पिशे आमचे ताणें पयशे दिल्या पळय तांची म्हाकाय सहानुभूती ना. कित्याक पयसो दिता तोय कल्प्रीट आनी पयसो घेता तोय कल्प्रीट. पूण जो मनीस मेरिटोरियस आशिल्लो, जो शिकता, तुजें स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर सगळीं भाशणां आयकून ताजें आतां कितें करपाचें? ते लोकांचे कोण न्याय दिता? तांकां कोण न्याय दिता? स्पीकर सर, तेका न्याय दिवपा खातीरूच स्टाफ सिलेक्शन सरकारान सुरवात केल्ली आसा आनी तेका न्याय मेळचो म्हणून स्टाफ सिलेक्शनान न्याय फकत आमची सायडीन कोणाक मेळना. कसो मेळना तो पळयना. कंप्लीट पळयशीत जिओग्राफी लागता. एका कंप्लिटली आमी स्टाफ सिलेक्शनातून मेरिटोरियस जॉब दिवपा खातीर सुरवात केल्या. तूं CBTच्या वतीन सगळ्या जाणांक नोकऱ्यो मेळटा. तेच्या खातीर हेका जे आसा हे कल्प्रीट अशा पद्दतीच्या कल्प्रिटाक केन्नाच सोडपाक जायना. स्पीकर सर, एक ऑडिट म्हणटा पळय, हो ना, हो ऑडिट तुमी आमकां दितले न्ही? हो दिता आमी, हो दिता क्लियर कट. हो दिवपा खातीर कांयच फरक पडना, हो क्लियर कट दिता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे सगळ्या जाणांक दिवप इम्पॉर्टंट. हे सगळ्या जाणांक सर्क्युलेट एक्चुअली न्ही, बर्च जाले पळय तशेंच स्वित्झर्लंडाक जाले. आमी आतां स्वित्झर्लंडान आमी एक लेवलाचेर पावले. कितें तें पुजा नायक थंय 5 दिसाचो नॅशनल मोर्निंग जाल्लें. हांगा कोण मोर्न बी करना. तुमी मोर्निंग कशें केलें ना? स्पीकर सर, आतां हांव तांचें तें हें मायक वापरून. स्पीकर सर, प्रश्नकाळ सोंपलो. मोर्निंग आमी केन्ना फुडलो विशय घेवया. चला बसा. करी प्रश्नकाळ सोंपलो, फुडलो विशय घेवया. झिरो वर मेन्शन आमदार दिव्या राणे. Yes, sir. Yes, sir. I would like to make a zero-hour mention on the following subject. I hereby bring to your kind attention that as per notifications on schemes to provide grant in aid to village panchayats in industrial estate, the last compensation that was, the said panchayats are entitled for compensation, but the last compensation that was paid to VP Pisule, dated 18/6/2021 for 7,89,000 for the financial year 2015-2016 and 2016-2017. And thereafter, till date, no compensation has been received by Pisule Panchayat. Letters are written to the IDC, to the department in 2022 and 2024 for compensation. But the IDC has still not sent any order till date to the panchayat. Village Panchayat Honda has not received the entitled compensation of 16,85,000 for the financial year 2015-2016 and 2016-2017 and till date. The bill has been raised after the order was received, but the panchayat has not received any payment till now. Over Honda Panchayat, I think more than 80 lakhs is due to the panchayat and almost similar amount is due to Pisule Panchayat. Both these village panchayats of Sattari Taluka, they come under the weaker section panchayats and are solely dependent on government grant-in aids for its administrative functions and developmental works within the village panchayat jurisdiction. But due to this non-receipt of compensation from the IDC till date, both these two village panchayats are not able to increase their own source of revenue, enhance their financial position, and boost their administrative functions. I seek the kind intervention of the Honorable Minister of Industries and IDC Chairman as well to look into this serious matter of non-payment of compensation till date by the Goa IDC to both my panchayats, Pisule and Honda, and ensure that the entitled compensations are paid on top priority in the interest of the people of both my panchayats. I would request the Honorable Minister and Chairman to please give a commitment about this, because this is pending since 2015, Honorable Minister. Speaker sir, I agree that actually this money is of the panchayats. It's not only in her particular area, all the areas where industrial estates are there. But for some reason, it was not paid all these years. We are considering now, because there was a case when we used to be minus. Now we have some money, so why should we deny the panchayats? Slowly but steadily we'll start paying some of the panchayats. Shri Alton Costa. Thank you, sir. Chief Minister. Speaker, sir, attention of the House is drawn on the growing apprehensions among the people of Quepem regarding the incomplete works of various government projects in the constituency. The people fear that there is a complete misuse of taxpayers' money due to several projects being left out unfinished, such as Quepem Police Station, Market Building, Krishi Ghar. What steps does the government intend to take in this regard to ensure the timely completion of these projects? Because this project was promised by the Honorable Chief Minister in 2024 December police station to complete that file together opsa tu kita sign mana konange icon sign mana open mage party नाव येतो म्हणतो sign mana mage party नाव येतो म्हणतो sign mana foundation तुई गायले काय झालं ओ 27 तुके काय जायना तिंगा केप्यांक हांव बरोवन दवर काल तू विश्वजितान सांगला मासे पुलिस स्टेशन कंप्लीट कर फाईल तुगे ऑफसा आहा लोक विचारताय पुलिस स्टेशन ना speaker sir let chief minister give an answer 5 करोडा काम होला please see that you give us a time today December तूं 24 कोत म्हणलें आज म्हाका डेट सांग तूं पुलिस स्टेशन केदोन कंप्लीट करून दिता केप्या लोकांक आयकपा जाय. स्पीकर सर, आमी केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीन वेगवेगळ्या प्रोजेक्टाचे फावंडेशन स्टोन आनी सगळे घातल्या. म्हाका दिसता आतांच्या आमदारान मातशें ते फॉलोअप करपाक जाय बेगीन जावपा खातीर. Speaker sir, you can ask your office how many times have come in your office. तूं नांव घेना, नांव घेल्यार मागीर तूं म्हणटा सगळ्यांक एक्सपोज करता म्हूण. हांव ते स्पीकर सर, हांव कितले पाट तुका सांगलां 24 तुवें म्हाका पुलीस स्टेशन कंप्लीट करून दित म्हणलें पुलीस स्टेशन केपेंचें. नांव कोणाचें येता म्हाका म्हत्वाचें ना, प्रोजेक्ट लोकां खातीर आसा दाखोवया. ना ना, you give us a date. Speaker sir, मातशें चीफ मिनिस्टर सांग केन्ना काबार करता, कंप्लीट केन्ना करता, बेगीन करता, बेगीन करता, ह्या वर्सा करता 24 इलेक्शना पयलीं कर करता. पार्टीर तुगेलें नांव येतलें, मागीरूय म्हाजें येतलें. Speaker sir, fear and anxiety due to noise pollution in coastal belt, particularly in Assagao Baiwan, Kiki's Bar and Restaurant, playing loud music at night, spilling into early morning beyond permissible decibels. Noise pollution in that area and coastal belt impacts the studies of students, health of senior citizens, and also impacts on autistic children who suffer from sleep disturbances and convulsions due to the loud music. People are frustrated by filing complaints after complaints every day This is open defiance to the directives of the High Court and the regulations of the Goa State Pollution Control Board. No location should be a 24/7 entertainment zone. There is a right of peaceful living. The threat emanates in the Baga Calangute belt. The Honorable Minister may instruct and issue to the police for enforcement and go for enhancement or punishment. Or particular now, जे पळय सांगला की म्हणून till early morning थिंगा डेली थिंग सायडी लोक रावता आनी इतले इतले कंप्लेन दिल्या पासून तुगे डिपार्टमेंट एक्ट जायना. स्ट्रिक्टली नोटेड म्हणून नाका, स्ट्रिक्टली. स्पीकर सर, हांव पुलिशेक इन्स्ट्रक्शन दिता स्ट्रिक्टली वचून चॅक कर. डेली चलता. आयजूच धाडटा. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I want to draw the attention of the House to the fear and anxiety in the minds of the people of Margao and Salcete due to the sudden hike in SOPO fees by the Margao Municipal Council from 20 rupees to 50 rupees, which has forced bakers to threaten an increase in the price of pav, which is the most basic and affordable food of Goa's working class, and this arbitrary hike imposed without consultation or any cost study is directly hitting household food security at a time of rising inflation. Therefore, I call upon the government to immediately intervene, suspend this irrational fee hike, and ensure that no government decision is allowed to make Goa's staple bread unaffordable to ordinary citizens. Speaker sir, आज अस्मिताय दीस, आज स्लोगन आशिल्लो आमकां आमकां जाय शीत कडी आनी आमचो पाव, आमकां नाका श्रीखंड पुरी म्हणून. आज मुखेलमंत्र्यान GI tag दिल्ल्या लोकांचो लोकांचें अभिनंदन केलां आनी पाव म्हारग जाता. पळय आतां तुजेच सरकार तुमच्याच लोकांनी 20 रुपया आशिल्ले 50 रुपया केले, पाव म्हारग जाता आनी आज ओपिनियन पोल डे तुमी सेलिब्रेट करता. आत्तां म्हाका इन्शुरन्स दी की ते रोल बॅक करता म्हणून सोपो, कित्याक तो सोपो तुमचेच मनीस चलयतात, तुमचे मनीस, आनी ताजे खातीर वाडला ते, ताजे खातीर तो पाव वाडटा म्हणून. पाव हांव पाव मेकर न्ही, पाव मेकर असोसिएशनान सांगला की आमी वाडोवपाचे आहा म्हणून. स्पीकर सर, हो पाव फक्त फातोर्डा आनी मडगांव वाडला. अरे फातोर्डा मडगांव म्हणजे कमर्शियल कॅपिटल ऑफ गोवा. फातोर्डा मडगांव म्हळ्यार ल्हान न्ही ते, सगळे साश्टीकार आमचे मडगांव मडगांवच्यान पाव घेतात. मागीर पाव जर तुका सवाय आनी अफोर्डेबल जाय जाल्यार हो सोपो हायक देवय, ना जाल्यार तुमकां पाव पावाक पसून मेन्शन करात ऑनरेबल मेंबर. मागीर स्पीकर सर, हांव डीएमए चौकशी करपाक लायता कितलो वाडयला. सर, मुखेलमंत्र्याक आज सांगला GI tag आमचो पाव कातऱ्या पाव म्हणटा तो केदो फामाद, ताकाय GI tag दिवया. मागीर मागीर ते GI tag दिवपाक जाय टायमार तुमी म्हारग करता तो पाव, सर्वसामान्य गोंयकारांचे परवडना असो करता. दिल्लीवाल्या खोसलान खावपाचो तो पाव. अरे तुम्ही दोगूय मेळोन ठरया ना ना, हे सोप्याचे इशू इशू कितें असोसिएशन बेकर असोसिएशनान थ्रेटन केला, पेपरार वाचला आनी हांव रिएक्ट जाता. एकठांय करूं भोंवता, एकठांय करूं भोंवता. Speaker sir, I rise to draw the attention of this house to the fear and anxiety among the sports lovers of Velim constituency due to the incomplete and neglected sports facilities. At Tolekant of Velim, the stadium was constructed at a cost of 18 crores with a seating capacity of 5,000 people, equipped with 4 players dressing rooms, a canteen, conference room, water pump facilities, proper illumination and parking. Yet, despite this massive investment, the ground itself has remained incomplete for the last 10 years. Similarly, the ground at Asolna is in a deplorable condition with a collapsed compound wall, lack of maintenance and damaged dressing rooms. This facility requires urgent repair and upkeep. Further, the ongoing construction of ground at Sanzadi RL is 90% complete in its first phase, but the work order for second phase of laying grass turf is still pending. In addition, the people of Digarpali and Salzara require better facility at the existing ground, which has been neglected and does not meet the needs of local players and sports enthusiasts. Honorable Speaker, these facilities embody the hopes and aspirations of our youth and sports lovers. I therefore urge the Honorable Sports Minister to immediately intervene, complete the pending work, upgrade existing ground and restore these facilities to their intended purpose, so that Velim constituency can nurture talent and uphold Goa's proud sporting tradition. आमदारान ज्या जो विशय मांडला ताजें हांव नोट केल्लो आसा. त्याच बरोबर म्हजी टॅक्निकल टीम धाडटा आनी कितें गरज आसा ती पळयत पयलें. इतली इन्वेस्टमेंट गेला पूण आजून पासून ते स्टार्ट जायना. आतां रिपेरा आयल्या सगळे टॅक्निकल टीम धाडटा आनी इमिडिएट आमी इन्स्पेक्ट करुया. Shri Nilesh Cabral. Speaker sir, the attention of the House is drawn to the fact that several places across the state, including areas of Curchorem constituency, acquired government lands exist. However, essential statutory processes such as acquisition, mutation, partition, and proper entry in the land revenue records have not been completed till date. Due to the absence of timely mutation updating of land records, such government lands remain vulnerable and in many cases have been subject to fraudulent registration, illegal transfers, creation of third-party interest, and unauthorized sale deeds by private individuals, causing serious loss to the state exchequer and resulting in prolonged litigation. The situation has also led to administrative confusion, misuse of public land, delay in development projects, and erosion of public confidence in land governance and revenue administration. I therefore seek the steps the government intends to take the matter in. I will just give a few points where these problems are. Land registration happened in 1970, indexing of 114 happened in 73. But government has acquired land from 1961 onwards on block survey. And when the block survey was done, these same government people had given names for whom the money had to be given. But when 114 came, somebody else's names came. So still that names are not being reflected. Then, Speaker sir, plans are not available, but award copies are available. Award copies are there, but plans are not available. Then clerical errors on awards means if a road is going like this, if there is a survey number 92/3 and there is 92/7 which is here, which we know it's a clerical address because in correspondence it's become 92/3, still the administration is not looking after, Speaker sir. Then department, when there were acquisition, that time PWD had only one division and there was no WRD. But now internal department acquisitions, they are not allowing to transfer. Speaker sir, I think Honorable Minister, I remember I had continuous meeting with him. He has interest to do, but I don't know who has no interest. It is like something else which is required to be done urgently and get the names of the government on the lands acquired by the government. I'm not saying what is lands inherited by the government. I'm not talking about revenue lands. I'm talking about lands paid by government and acquired by them. I want an assurance from the Honorable Minister that these issues will be resolved with right earnest, because ISLR is his. His revenue department is his. Please do tell me, sir. Speaker, sir, I have received a note from Honorable Member. I have forwarded the same to the Revenue Department. They will examine the matter. No, no, examine. And you have said over it. You have written a note. Now the files, I mean, as if we are clerical, I don't know why you take a peons, clerical job, administration in offices. If everything, if we have to follow up as MLAs, I don't think, sir. No, I think you have to tighten your administration down the line. To the Revenue Department, they will examine the matter and will get back to you on that. Get back fast, sir. Shri Viresh Borkar. Next time I will not keep quiet like this. Speaker, sir, I wish to highlight the growing fear and anxiety among the residents of Zue Nadora due to the slow process of new bridge. Sir, it is alarming that even the designing has not started, as CRZ and Pollution Control Board NOCs are still pending. People depend on existing bridge daily for emergencies, school and work, and its condition is serious risk, especially during monsoon. This delay is putting lives in danger. Though through you, sir, I urge the government to fast track all clearances, start the design immediately and give a clear timeline for construction. Speaker sir, हो सेम झिरो आर मेन्शन हाच्या पयलीं काडलेलो आनी मुखेलमंत्र्यान म्हाका एश्युरन्स दिल्लें की हें फास्ट स्पिडीन जातलें म्हणून, बट आजून पर्यंत तेजें कांयच जाल्लें ना. जुये जुये ब्रीज आसा नांदोरा, त्या ब्रिजाचें तुमी एश्युरन्स दिल्लें, तुमी मिनिस्टर आसले PWD तेन्ना, तें आजून कांय जाल्लें ना, आजून एनओसी मेळोंक ना, डिझायनींग जावंक ना. What is the so म्हाका एश्युरन्स जाय की केन्ना पर्यंत तुमी हें घेतलें. क्लियरन्स मेळना म्हणून उरला खंय ती क्लियरन्स फटाफट करपाची, कितलो तेप जालो आतां डबल इंजीन सरकार, फास्ट करा. Thank you. Shri Chandrakant Shetye. Fear, anxiety and confusion grips the mind of Bicholim people regarding the snail pace and lethargic work on Bicholim bus stand. The construction of the Bicholim bus stand commenced in April 2022. We had thought and had been promised that the project will be completed within 2 years as stated in the work order. Hence, we offered no suggestion for change to the original design or structural reforms. We understand that governance is a continuous process, so we have extended our full cooperation and patiently awaited its completion. In 2023, we raised a question in the Honorable Goa Legislative Assembly about the slow progress as work on the project had halted entirely for several months. We repeatedly highlighted the delay during zero-hour session and conducted multiple joint inspections. Despite my best effort to make the department proactive, I am deeply saddened that it is now the third year and the project remains only approximately 70% complete with substantial work still pending. These are essential public utility projects that demand immediate action, efficient financial support, and proactive construction technique to deliver the promised utility to people who have placed their trust and confidence in the government. The people of my constituency have suffered immensely. They endure a tin sheet protected shelter in scorching sun and rain. Shop owners run their business from tiny makeshift setup while half-baked in the heat, and buses, regular commuters and students using the facility have faced ongoing hardship. My sincere request to the government, there has already been far too much delay in the construction of the bus stand. I urge the government to immediately engage additional workforce to significantly boost efficiency and expedite completion. CM sir. Speaker sir, त्या प्रोजेक्टाक डिले जाला ही खरी गजाल आसा. जाता तितकें एक्सपेडायट करून म्हणजे एक 4 म्हयन्या भितर तो प्रोजेक्ट एक सोपोवन इनॉग्रेट करता. Shri Sankalp Amonkar. Speaker sir, the attention of the House is drawn to the grave plight of the residents of Mormugao constituency, who have recently been served show cause notices one after the another for eviction by the Mormugao Port Trust Authority. This sudden action has caused severe distress, uncertainty, and anxiety among the affected residents, particularly senior citizens, many of whom have been peacefully residing on this land for several decades. It is pertinent to note that these residential structures were constructed much prior to 1972, and the occupants have been in uninterrupted possession for the said properties for generations. Despite this long-standing habitation, the Mormugao Port Authority, formerly known as Mormugao Port Trust, after taking over this land from the state government, it is now claiming ownership and has initiated eviction proceeding against these residents. Further, there are also religious structures like temple and churches on this land, which are equally facing eviction and demolition threat, which will certainly cause unrest in the locality. Instead of recognizing and granting lawful right to the long-settled occupant, the action of the MP appears to be aimed at displacing them, thereby subjecting innocent families to undue mental trauma and hardship. Such forced measures not only threaten the livelihood and shelter of this resident, but also undermine the spirit and objective of the Government of Goa flagship housing initiative, Mhaje Ghar Yojana, which seek to provide housing security and dignity to the people of the state. In view of the above, it is requested to clarify the step it proposed to take to protect the right of this long-settled resident, to prevent their unrest, displacement, and to assure that their legitimate claim to housing security and safeguard. Step the government intend to take in this regard. I will initiate an inquiry into this matter. Sir, already थंयसर तांकां नोटीस येवन डेमोलिशींग नोटीस काडलेली आसा. I just in fact जागो तुमचोच गव्हर्नमेंटाचो तांकां दिल्लो आसतलो. After receiving your zero hour mention, I just mentioned to the collector. Hey stop जावंक जाय sir. I will just inform the collector. She said she will initiate inquiry. Thank you sir. Shri Premendra Shet. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people, especially at Chodan and Ribandar near ferry point due to lack of security in the day-to-day ferry services. Government aware of aware that since introduction of Roro ferry services between Chodan and Ribandar, the congestion and crowded commuters are increasing enormously, like four-wheelers, two-wheelers, school buses, ambulances, and therefore it becomes tough job for the ferry staff to control this situation. It is also observed that due to Roro ferry services resulting disturbance for parking, rushing of commuters, thereby vehicles are stranded in the between and may cause accidents on ferry ramp or inside the ferry due to recklessness and may face with serious consequences. Under the circumstances, proposal was submitted to government en route to Superintendent Police Traffic Police Headquarters Altinho Panjim to deploy 2 traffic police at Ferry Point Chodan side and 2 traffic police at Ribandar side between 7 a.m. till 10:30 p.m. to streamline the congestion and maintain strict discipline as well as catering smooth functioning of ferry services without any disturbance or nuisance from the commuter's point of view and at the interest of large public. Whether the government will take fast-track action to resolve the alarming public issue. Speaker sir, आमकां ह्या पॉयंटाचेर police provide केल्ले आसता, पण ते only in the peak hours time, आमकां फूल टायम जाय म्हूण सांगलें. स्पीकर सर, हांव चॅक करून थंयसर पीक our टायमिंगाचेर दवरपाक लायता. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I draw the attention of the House to the fact that subsidy to farmers whose fields were damaged due to rains has still not been disbursed, and the farmers are eagerly waiting for the immediate release of the subsidy, the step the government intends to take in this regard. Honorable Speaker, this, when the, I know it's unseasonal rain, but they have made the claims, but their subsidy is not being disbursed. The amounts are not being disbursed for compensation for the farmers. Last one? Why, this season. आत्ताच्या आमी सगळ्यांची दिल्यात, कोणाचे जाल्यार लिस्ट हांव दिवपाक लायता. बरें, दिवंक ना उरला जाल्यार. Okay. Shri Ulhas Tuyenkar. Fear and anxiety in the minds of the people traveling along Marga Naveli Western Bypass during night time, as street lights along this Western Bypass are non-functional since the inauguration of this bypass. During night time, this stretch of highway has become accidental prone zone. I request government to make functional the non-working street light along Marga Western Bypass. Speaker sir, हो bypass सुरू जाला आनी थंय जे स्ट्रीट लायट आहा तो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेका ते 5 वर्सां मेंटेनन्स करपाक दिल्या, पूण तो ते रिपेर करना. इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट म्हणटा कित्याक आमकां जर तुमी ते हँड ओवर केले जाल्यार आमी त्यो स्ट्रीट लायट रिपेर करपाक शकता म्हणून. सो मागता आमच्या पावर मिनिस्टराक की तुमी हेतून कितें तरी सोल्युशन काडून हे आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सांगून ह्यो स्ट्रीट लायट आमच्यो फंक्शनल करच्यो म्हणून. पयलीं पॉलिसी कितें आशिल्ली की सगळ्यो ज्यो लायटी नॅशनल हायवेच्यो आशिल्ल्यो ते नॅशनल हायवेच्या अंडर मेंटेनन्स फंडांतल्यान ते करताले. त्या नंतर आमचें पॉलिसी डिसिजन घेतलें जें पावर डिपार्टमेंटाचें काम पावर डिपार्टमेंटान करपाचें आनी सिवील वर्क जें आसता आमच्या हातूंत तें PWDन करपाचें. आनी त्या खातीर हातूंत जे फंड्स आसा नॅशनल हायवेचे ते आमकां मेळना. तरी आसतना हांव फायनान्स मिनिस्टर्स आनी PWD minister बसून हाजेर योग्य तोडगो काडटा. Thank you speaker. Shri Venzy Viegas. Because of fear and anxiety in the minds of thousands of devotees due to the urgent concern for Benaulim's Heritage Month Chapel, which is a 450-year-old sacred worship place. It is under threat due to the hill erosion and is taking its toll. And the community is anxious about the chapel's safety. We urge the government to assist and act swiftly to protect the chapel with an erosion wall, beautify and illuminate the area, repair the ancient steps and resurface the entire road, preserve this heritage site under the GSIDC. Ponni site, माशी हेजे घायले जाल्यार it would have been great help. Otherwise ते देंवोन वचत म्हूण सोमतेच. Speaker sir, हांव चॅक करपाक लायता धाडटा म्हणीस हांव. श्री आलेश लॉरेन्स. Speaker sir, I raise this important issue, but a simple issue, but which is important for people, especially going abroad and especially people who have require police clearances. I have requested the Honorable, I have written a letter to the Honorable Chief Minister also on this, but I am drawing the attention of the House. Police clearance certificates delay jata for, they are saying that it is for 5 days. They get delayed for more than 22 days. Just a simple thing. I have written to the Chief Minister also, and online service provider has complained. Simple procedure, 5 disancho. I have even written to the SP South to look into these things. I would request the Honorable Chief Minister to personally monitor this. PCC clearance is a small thing, and yet it is getting delayed. Give immediate instruction that they should be cleared within 24 hours. Concerned police station, okay, anek this the air police station raspak. But within 2 days, at least, online system aside. Online, online is taking 5 years. 5 days, sorry. I check karta 24 वरांनी मेळपा जाय. 24 वरां. Shri Govind Gawde. Speaker sir, I call the attention of the Honorable Minister for Revenue and the Honorable Minister for Agriculture to grave injustice being caused to the farmers of Khazanwada Veling, where Preo constituency, who are being unfully denied access to the agricultural land, bearing survey number 68/1 to 74/2, which they have been cultivating for the generation even before the Portuguese era, and which now constitute their sole means of livelihood. The said agricultural land have become landlocked due to the obstruction and denial of the access by the owner of adjoining property, who has blocked the traditional pathway passing through survey number 68/1 to 74/1. These pathways has been continuously, openly and the peacefully used by the farmers since the time immemorial and even after the introduction of the survey records, without interruption or dispute. It is respectfully submitted that the Goa Land Revenue Code 1968, particularly section 58 and allied provisions, explicitly recognizes the right of owners and occupants of landlocked properties to obtain reasonable and lawful access through adjoining lands. The code further empowers the revenue authorities to ensure that such access is provided so that agricultural lands are not rendered unproductive or unusable. The obstruction of a long-standing and the customary access pathway, especially when it is essential for agricultural operation, is contrary to spirit and mandate of the Goa Land Revenue Code, which seeks to protect agricultural use, prevent land from becoming sterile, and safeguard the livelihood of the farmers. The access sought by the farmer is confined to barely 500 square meters out of several lakhs of square meters of the adjoining land. Granting such access is reasonable, proportionate, and legally permissible, and would not cause any substantial prejudice to the landowner. On the other hand, denial of this minimal access has resulted in a serious hardships, as farmers are unable to take the tractors and the model agricultural machinery to their fields, are forced to rely on outdated manual methods, suffer loss of productivity, and face increasing economic distress. The continued denial of the lawful access has created fear, insecurity, and uncertainty among the farming community. Honorable member, yeah. The House is extended by 15 minutes. Who now face the real and imminent threat of losing their ancestral occupation and livelihood due to the effective landlocking of their agricultural holdings. I therefore request the Honorable Minister for Revenue and Honorable Minister for Agriculture of the state whether the government acknowledges that the agricultural land bearing survey number 68/1 to the 74/2 are landlocked and that providing access is mandatory under section 58 and allied provision of the Goa Land Revenue Code 1968. Whether the government will direct the concerned revenue authorities to restore and protect the traditional access pathways used by the farmers in accordance with the law and the immediate step proposed to ensure injustice to the effective farmers, uphold the statutory protections under the Goa Land Revenue Code, under prevent the loss of the agricultural livelihood in the said area. Given the magnitude of the suffering of the innocent farmers, this issue warrants immediate attention and the time-bound action. Speaker sir, हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां, बरीचशीं वर्सां Honorable Minister. बरीचशीं वर्सां शेत बंद पडिल्लें आशिल्लें. आमी सगळो एफर्ट घेवन WRD तितून बांद घालून सगळे चालू केल्ले आसात, पूण एक्सेस बंद केल्लो आसात. हेजेर अर्जंटली मिनिस्टरान हें ओपन करता आनी तो सद्या जें आसा तें ओपन करता. कायदो तुमी केन्ना हाडटलो तो मागीर पळोवया, पूण सद्या कितें आसा तें ओपन करून ह्या शेतकारांची वाट ओपन करची हो म्हजो डिमांड आसा. Matter. And we are we will be getting necessary amendments basically in the next assembly session. ना, एकूच minute. Next assembly session after 6 month आसा. ताजे पयलीं शेतकारांनी कितें करपाचें? शेत परत पाडून दवरपाचें? Next assembly session is in the month of March. Okay, but आता सध्या आता no, that's the reason I said that we will examine the matter. I will put Shri Rudolph Fernandez. बंद करपाक दिवं नाका. No, I will check this. Yeah. Attention of this house is drawn with regards to the sub-center Merce in Merce village in Santacruz constituency. The sub-center Merce sees above 150 patients on daily basis, and due to which the additional staff is required. What plans does the government have to resolve the same? Speaker sir, आमकां स्टाफ आनीक नर्सी तशेंच हावसकिपींग आनी सेक्युरिटीची गरज आहा, कित्याक थिंगासर चडान चड पेशंट येता. तशेंच आमकां थिंगासर 24 hours 108 emergency room service with ambulance ही आमी मागलेली आहा, ती आमकां बेगीनचे बेगीन आमकां दिवची. तशेंच dog bite, snake bite facilities त्योय मागलेली आहा, तेय आमकां थिंगासर आसूंक जाय कंपल्सरी. तशेंच एक डायलिसीस मिशिनूय आमी मागलेली आहा, तेंय हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन म्हाका पास करचें म्हणून. आनी तसोच एक आयुर्वेदीक फिजिशियनूय आमकां हेल्थ सेंटरान आमकां हेजी गरज आहा. हें म्हाका मातशें हिंगासर एश्युरन्स म्हाका हिंगा दिवचें आमच्या ऑनरेबल सीएमान जावं कडेन हेल्थ सेंटराचेर. सर स्पीकर सर, हांव लक्ष दिता पळयता whatever the support required. Shri Antonio Vaz. Belgaum police स्टेशना हाटल्यान कोनी पाशेको म्हणटा ताका बांदून घर चोलां. It is just happening. I am also wanting to put on record, we have put several such things and it is happening just behind the police station. Someone has to take a note and serious note because हांव कितें आहा तें मेन्शन करपाक जाय. Antonio Vaz. Details दिवपाक जाय केसीची. मडगांव जाल्यार. Speaker sir, I thank to Honorable Chief Minister of Goa and the Honorable Social Welfare Minister for restarting as Mukhyamantri Dev Darshan Yatra Yojana, sending the devotees to Velankani by special train on 9th January 2026. All the arrangements were made nicely and the devotees were very happy and satisfied. But early 450 devotees were Velankani through the arrangement were the made for 1,200 devotees. This may be because no sufficient time was given to the devotees to plan to make arrangement to travel because only 3 days notice was given. It is requested to that another journey be organized under the Dev Darshana Yatra with sufficient advance notice to the devotees to make proper arrangement to travel pilgrimage to Velankani. Sir, 9 तारखेर आमकां शॉर्ट नोटीस दिलो आनी आमच्या लोकांक चडशे वचोंक मेळोंक ना, ताका लागून 450 लोक आमचे गेल्लो, आनीकूय एक आमकां लोकांक वचपाक चान्स दिवचो. Speaker sir, first of all let me thank compliment for the best of the compliments for this train. Unfortunately we had only 3 clear days आनी हांवें Catholic dominated at least 20-25 MLAs I had called personally on 6th, but even then on 9th they were not be able to make it. But we will definitely look at your this thing. The next Mukhyamantri Devdarshan Yatra ही अयोध्येक वता, 19 तारखेर वता. We have opened up the portal for public also and we have kept some reservations to all the MLAs. We have given the logins to all the MLAs, but still the MLAs quota is still left. If anybody is कोणाकय घालपा जाय जर जाय, this trip is going to Ayodhya. We will definitely think over another Velankanni trip in future. कोण वचोंक नासले ते म्हणून सांग. Thank you sir. कोण वचोंक ना तांकांच म्हणून सांग. या दीस आतां अयोध्या गेले ते लास्ट टायम आमी अयोध्याक आनीक प्रयागराज गेल्ले तांकां ब्लॉक केल्ले आसा. They should not go, and if they are found we will charge them at actual. Next, obituary references. Obituary reference of the sad demise of the following distinguished dignitary. Late Shri Damodar Lakshman Naik, who excelled in social work. The House may adopt the obituary reference. Just one I would like to add. Add, sir. I had sent it. Mike Mehta, जो एक फामाद आदोगाद आशिल्लो, and he was a veteran theatrist, writer, director, and a lawyer. And he was considered as one of the most respected intellectual voices of the Goan theatre stage. Born on 6 August 1947 in Ponda, Mike Mehta was not only an acclaimed stage theatrist, but also the first lawyer to emerge from his native village, a senior criminal lawyer by profession. Over a career of spanning more than 35 years, he performed in 550 shows, wrote, directed and produced 11 theatres, and introduced several bold experiments in scripting, direction and presentation. Can Mahadev Shanu Desai म्हणून, डॉक्टर MS Desai म्हणून, बरो दोतोर, सारको फामाद दोतोर आमचो फातोर्डाचो. Is expired yesterday. Is ताजो फ्युनरल आज सकाळी जाल्लो. Man who used to help anybody and everybody at any given time of the hour, any given time of the night, always available, very good person, suppose to be सारको म्हळ्यार हातगूण आशिल्लो दोतोर असो म्हण, फामाद दोतोर सारको. आनी आज भायर पडला, ताजे आत्म्याक शांती मेळूं आनी तुमी ताजे फॅमिलीक कळयात. Thank you. The House may adopt the obituary reference. The obituary reference are unanimously adopted by the House. The sentiments of the House will be conveyed to their families. Let us stand for 1 minute as a mark of respect to the departed souls. Congratulatory reference. The House congratulates the following. This House congratulates Dr. Ganesh Gaonkar, the Honorable Speaker, for representing the Goa Assembly at the 68th Commonwealth Parliamentary Conference held at Bridgetown, Barbados from the 5th to the 12th of October 2025 as part of the Indian parliamentary delegation led by Shri Om Birla, Honorable Speaker of the Lok Sabha. His participation enhanced Goa's stand internationally and promoted democratic cooperation, transparency, and inclusion. The House may adopt the congratulatory reference. Speaker, sir, जागतिक मराठी साहित्य संमेलन नुकतंच गोव्यामध्ये कला अकादमीमध्ये पार पाडलं आणि या साहित्य संमेलनाला पूर्ण भारत देशातलं नाही तर वेगवेगळ्या कंट्रीमधूनही रिप्रेझेंटेशन या जागतिक मराठी साहित्य संमेलनामध्ये उपस्थित होते. जागतिक मराठी साहित्य संमेलन आयोजित करण्याला सर्व आयोजकांचं मी गोवा सरकारच्या वतीने खूप खूप अभिनंदन करतो. The House may adopt the congratulatory reference. The congratulatory reference is unanimously adopted by the House. Papers to be laid, Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. Sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. The House is adjourned till 2:30.